at grew sgorio. Mae'n edrych yn debyg I fod yn mynd I ofod wneud newid sydyn. Dyma ni. A dyna welliant. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Mae'n gic o'r sbotyn, oes wir, mae'n gic o'r sbotyn yn fan hyn. Williams I rwyd wag. Jones yn I chwipio hi fewn, cyffyrddi efo'r bêl yng nghan y rwyd. A Zeli Ismail gafodd y cyffyrddiad ola. Derfynol, bêl yn gwirhau mewn I gen y rwyd ag Aaron Williams. Mi dasgodd hi, oedd hi ar Harry Lloyd. Dyma Ismail unwaith eto, Ismail creu lle yn ergyd! A mae di fynd I gefn y rwyd! Oedd yn wrthiad fanna, a mae wir yn mynd I fod yn gic o'r smotyn. Elliot Evans, a mae bêl yn cael ei harbed yn wych gan Zach Jones. Jones, cyfle gwych! Jones o'r bediad campus. Because Martin cynta. A mae'n cael ei harbed. Mae'n arbed eto. Maen nhw'n mynd lawr yr un ochr o wain. Dysgwch y gwers. Mae'r boi'n unstoppable i'w chwyth, Mike. Duggan I roi Hwlffordd yn y Rownd Derfynol I wynebu y Drenewydd. Duggan yn sgorio! A Hwlffordd am y tro cynta yn ei hanes yn cyrraedd Rownd Derfynol y Gemau Ail gyfle a chyfle I Ewrop. Un gêm, 2 dîm, y tocyn olaf I Ewrop a torf o bron I 2,000 o gefnogwyr. Mae'n gaddo I fod yn dipyn o achlysur yma ar Barc Latham wrth i'r Drenewydd a Hwlffordd frwydro am y cyfle I gystadlu ymysg y gorau yn Ewrop. Y Drenewydd yn ceisio cyrraedd Ewrop am y drydydd tymor yn olynol, Hwlffordd yr ail dro yn unig yn hanes y clwb. Mae popeth yn y bantol Brynhawn me, croeso mawr ato ni. Mae fe'n braf iawn cael eich cwmni chi ac mae fe'n braf iawn cael cwmni Mr Mark Lloyd Williams. Mark, mae'n achlysur enfawr. Mae'r wobr yn enfawr. Pa fath o gêm allwn ni ddisgwyl Brynhawn me? Wel, gêm gystadleuol, swn I feddwl, efallai oedd hi'n ar y 10 efo'r tymheredd wedi gallan ar y caen am ei chwilboeth yma. Ac dechrau 2 dîm dechrau ar y droed flaen ac gweld sy'n deithio, ond dwi'n gêm agos iawn. Ie, mae rhaid gweud, mae ddi yn berwi am y heddi. Mae'r gres yn bendant yn mynd I fod yn ffactor. Wel, beth am I ni glywed gan y 2 rheolwr. Chris Hughes yn arwain y Drenewydd i'r Gemau Ail gyfle am y 7th tro. Ond mae hon yn brofiad newydd I Tony Pennock yn Hwlffordd. Mae'r 2 wedi bod yn siarad gyda Nicky John. Obviously, look, it's been a tough season for us. We've had some good moments in the competition in the league, and then some moments where, probably haven't gone where we wanted them to go. So, look, I think if you'd have offered me a home final in August, I obviously would have taken it, but we're up against a good team, a team coming into it in good form and momentum. Obviously, we've been there before and finished 7th, so we know the dangers that they possess, but we're looking forward to it. I thought we started really brightly against Met first half. I thought we were the better team, but then, in all honesty, Met got stronger as the game went on, and it was a case of digging in and staying in the match, and we did that. And Lady Luck was on our side with the penalties. Yeah, look, excited, I think, looking forward to it. Look, when you start in the game and, whether it's a player, a coach or manager, these are the type of environments you want to be involved in. We're going to try and feed off the crowd today. Hopefully we get, there'll be lots of noise. The boys behind us who are banging the drum already, they came last week, made lots of noise, and hopefully they carry that on. And, the players really appreciated it. And, it's a final, it's the end today. We prepared well and we're looking forward to it. Listen, we've had a great season, the highest we've finished and the most goals, most wins, most points. But it's hard to explain really what it means to the club and the people who've worked at the club for a long, long time. There's been loads of messages today from the lads who played in that team 20 years ago, how much they want somebody else to write the history now of the club, and that's what the boys have got an opportunity today to write their own history. And it's a tough ask coming to Newtown. We've lost them twice this year, but we'll give everything we've got. I know that.
Y ddau rheolwr yn barod amdani felly. O'r mag nath y ddau dîm cael rowndiau gynderfynol gwahanol iawn i'w gilydd i gyrraedd yma heddi. Newn ni ddechrau gyda Hwlffordd yn meddu Met Caerdydd ar giciau o'r smotyn. Oedd hi'n ddi-sgôr wedi amser ychwanegol, ond seren y sioe o Zach Jones, y golwr ifanc. Ia'r bediad o didog o fanna o'r gicio'r smotyn, a wedyn mae hon tipyn gwell yn amser ychwanegol, a so hwnna di selio'r buddigoliaeth i Met Caerdydd, ond mae'r hyder yna wedyn yn mynd â fo i mewn i gicio'r smotyn, a mae'na tair arbediad gwych, a mae'n amdryd hyder yn ei chwarae fo, a hefyd hyder i'r garfan o'i ddonia fo, chwarae tu cefn wedi'n gyd yn oma. Rai fe wedyn i wrthyn ar ôl y gêm, nath o weid, oedd e ddim di arbed cicio'r smotyn mewn 5 mlynedd, yn sydyn reit, mae fe'n safio 3 mewn 1 gêm, a wedyn ni y Drenewydd yn meddu'r bala o 4 gôl i 2. Goliau pwysig iawn gan Aaron Williams a Zeli Ishmael. A ni'n gwybod just pa mor dangerous maen nhw'n gallu bod yn ymosodol, a nath honna ddangos ar faes tregyd. Ie, mae'r ddau yn berig bwyd. Aaron Williams, so fod i disgwyl sgwr o tipyn mwy o goliau na ma di wneud tymor yma. Dwi'n gwybod bod e gael 4 ar y 10 o goliau, ond fel ymysodwr, ti'n chwilio am Elia, chi eisiau cael 20 gol y tymor, ond o safbwynt Chris Hughes, mae'r ddau di tanio ar adag iawn. Rydym ond tair gêm mewn ar 10, mae Drenewydd i ennill ar 2 yn ebyn y bala. Mac, diolch yn fawr am y tro Rownd Derfynol, y gemau ail gyfle. Uwch gyngrair Cymru ddod ar ôl yr egoel a sgwlwch ar y dorf. Mynediad am ddim fan hyn ar Barc Latham heddi. Maen nhw'n joio, ni'n joio. Y gic gyntaf i ddod wedi'r egoel. Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Croeso nôl ato ni, gêm olaf y tymor yn yr haul fan hyn ar Barc Latham. Y wobr yw lle yn Ewrop tymor nesa. Mark Lloyd Williams sy'n cadw cwmni ni a Mark ni wedi sôn am brofiad y Drenewydd. Dyma'r 7fed tro i Chris Hughes arwain ei dîm yn y gemau ail gyfle. Mae'r profiad yna mynd i fod yn holl bwysig heddi. Yndi mai, maen nhw'n ennill dwy o'r Rownd Derfynol yn y gemau ail gyfle. A ddwy wedi cartra, mae dda Chris Hughes da fi, felly maen nhw gartra nhw di'r ffefrynnau Brynhawn ma. Dwi'n meddwl bod neb yn disgwyl i Hwlffordd ennill. Dyn nhw'n disgwyl ennill efallai. Ond maen nhw'n dod yma, dim ond i golli un gêm mewn 9 arediad da o ganlyniadau. Na yn yr haen isa o'r tabl oedden nhw, ond da ni wedi gweld yn y gorffennol Drenewydd i hunan wedi wneud o gorffor y 7fed ac ennill y Rownd Derfynol. Felly, Hwlffordd, pwysau gyd ar y Drenewydd ac oedden nhw jyst yn edrych ymlaen i'r achlysur. A Mark Neadr sy'n fynd lan i'r pwynt sylwebu i ymuno Dylan Ebenezer a Malcolm Allen. Your usual reminder that English language commentary is available on the red button with Tommy Morgan and Mark Jones. Ond yn y Gymraeg amser i ni ymuno a Malcolm Allen, Mark Lloyd Williams, Dylan Ebenezer a Dylan. Nathon ni ddechrau'r tymor yn Berwi ym Mhontypridd a ni'n gorffen yn Berwi yn y Drenewydd. Na ni'n sôn am y 9 mis oer y glib yn y canol, ond weithiau, just weithiau, mae yna ddyddiau ble mae modd gweld y gynryr yma yn ei holl ogoniant. Mae da ni gêm fawr, tor fawr a'r wobr, ond mae'n fwy na mawr i'r ddau yma. Ewrop yw'r wobr, i'r Drenewydd neu Hwlffordd. Eto o ran y Drenewydd, o'r diwedd o ran Hwlffordd. 20 mlynedd di mynd nes ydyn nhw chwarae'n Ewrop. Mae dyma fydd y trydydd tymor yn olynol i'r Drenewydd sicrhau hynny. Fel y Sioned yn gweud, Malcolm Allen yn cadw cwmni fi fan hyn. Mae'r haul yn gwenu, mae Malcolm yn gwenu am Brynhawn Malcs. Mae'r lle yn bawnsio. A mae wyrgylch. Go iawn. Ein ydy'r gema. Da chi eisiau dangos y chi. Bod yr arwr, bod ar dy ora. Am lwyfan. Ella geithwn siawns fel un yn ei gyrfa eto. Felly, rhaid o dyfaru dim. Byddwn ni ddim eisiau bod yng ngwisg y masgot na ar hyn o bryd. Mae rhaid fi gyfaddau. Nawn ni edrych ar y tîmau felly wrth i ni weld y rheolwyr yn cymryd i gêm. Mae'n syml o ran y ddwy gêm yn y rownd gyn Derfynol. Mae'r ddau tîm wedi cadw at yr un tîm. Dim newidiadau o gwbl am beth enw dychwelyd o ran y fainc. Ond fel na mai, Malcolm, mor syml hynny. Ia, y ddau reolwr yn cadw ffyn yn yr un system yn athw gyda'i gema wythnos dwytha. Efo pedwar yn y cefn Sears y Sutton am barneriaeth cryf yma yna Cowanson Walker, clefar, istad Ruston ydy'r dyn, bwydo fo gweu efo, yn ymosodol efo'i gilydd wedyn. Dyma ni fan hyn. Trin y cefn, pedwar yn draws gael cael Corey Shepherd a Feel, mor bwysig i chwarae nhw, ond y dyn Henry Jones, faint o clefar ydy o a'r profiad na. Mae angen llwyfan, mae angen gêm mawr, angen chwaraewr mawr, Henry Jones, ella ddydd hwnnw. Seli Ismail di hwn, 12 mlynedd ôl, roedd o yn Wolves, yn nath y papur a ddeud, oedd o'n mynd i fod yn chwaraewr cyntaf gael ei werthu am 100 miliwn o bunna. Wel, mae'n 28 wan, ella fo geith penawd o'r papur eto bora fori, a fydd yn chwaraewr sy'n mynd i curoedd un a wneud beth a ddigwydd. Sgorio'n ddiweddar hefyd, Malcolm. Jack Wilson ydy'r boi i Hwlffordd. Jack Wilson. A ti'n edrych arno fo fan hyn. 22 oed ydi o. Nath o golli flwyddyn efo'r Benglin. Wedi cael y ffydd yn ôl a credyn i'n mwy ar hyderna yn ôl. So fan hyn 10 gol gan ymwneud barod. Mae o hefyd wedi curoedd un ac ennill gêm i chi. Y gŵr yn y canol. Bryn Malcolm Jones. Yn y porffor. Mae'n lliwgar iawn mae pnawn yma yn sicrhau hynny. A mae'n grasboeth ar Barc Latham. Rheolwr Hwlffordd, Tony Pennock yn cyrraedd haf diwetha. Mae wedi sôn sawl gwaith yn cyrraedd. A popeth yn cael ei drefnu ar gyfer y tymor yn barod gyda Nicky Hyen wrth y lliw. Fe'n gadael Pennock mewn a Chris Hughes. Mae bron yn ddegawd ers o fe gyrraedd fan hyn. Yn ceisio mynd nhw i Ewrop am y 4ydd tro yn ei gyfnod ar Barc Latham. Byddwn nhw'n hapus da hynny, yn un hapus i weld y dorf sy'n yma hefyd. Ydyn ni bod yn myd ferwi diwedd y tymor yma ran y torfeidd Cwpan Cymru i gêm yn Aberystwyth dros 1000 yn gyson yn sydyn. 2000 oedd y cynnig i cael ei cynnig ar gyfer hon. Maen nhw wedi diflannu hefyd. Achlysur mawr arall.
A ni'n barod amdani yn fyw ar S4C fel ni wedi bod dros y 9 mis diwetha. Gêm ola'r tymor, gêm fwyaf tymor i'r ddau yma. A tymor, fel o'n i'n gweud, dechreuodd 9 mis union yn ôl hefyd. A meiliad reit ar y dechreuodd restr yno. Mae fel wel Zach Jones yr ar o'r wythnos diwetha. Cymryd ychydig gormod o amser oedd wedi welcome. Ia, ti'n eisiau un ar amheuaeth na. Reit ar ddechrau'r gêm yma amddiffynwyr yn mynd i deimlo o gwmpas chdi. Arwr, so oedd ddim yn mynd o arwr i... Beth sy'n gwneud? Hero to zero ni ceisio cyrraedd, nag yma? Ia, Be wedwn ni, Marc? Dyna ni'n trio. Oeddech chi'n gwybod yn y Gymraeg, James? Dwi'n siŵr, dwi'n clywed Marc fan hyn. Dwi'n bod chi'n clywed y gartre, ta beth, dwi'n problem o'n ochr i yw. Dim problem o ran Hwlffordd a Henry Jones yn yr heilwed. A mae hynny yn ffactor hefyd. A Brwsesi yn gynnar yn ebyn Williams. Chydig o le. Chris y Coch y Drenewydd yn ei amgylchynu a bant yn nhw Ismail sydd wedi bod mor fywiog yn ddiweddar. Dyna ni ben. Borg yn camu mewn. Bydd am Tony Pennock, dath mewn yn hwyr yn yr haf, Malcolm. Do, a wedyn oedd y garfan ganddo fo. Mae'n eicon. Da ni wedi gweld yr ail rhan o'r tymor enillwyr o'r rhediad da yn dod i fewn. Da ni wedi cael y momentum, angofiwch y momentum heddiw. Mae i gyd yn dan perfformio ar y diwrnod. A mae ei dîm o gwybod hynny. Maen nhw wedi prynu mewn i syniadau fo. Maen nhw'n dîm sy'n medru bod yn gorfforol. Maen nhw'n dîm hefyd sy'n technegol. Maen nhw'n dîm sy'n medru sgorio. Battle hwyr fan hyn. Fil ar Walker. Ia, ddim dros yna. Nid agoriadol y Rownd Derfynol. Drenewydd, Matthew Jones yn gampus yn y bala wythnos diwetha. A Jones arall, y gol geidwad yn dal i dir, dan bwysau gan Williams. Na i ddweud, y gweres bod fi yma heddiw. Drenewydd, maen nhw eisiau wrth gwrs. Mae Drenewydd eisiau dechrau ar y droed blaen. Maen nhw eisiau codi tempo wrth wneud hynny. Maen nhw'n gwneud cadw meddiant. Dwi'n meddwl maen nhw'n mynd i gael ei ffordd ei hun yn erbyn. Dwi'n gwybod y bwlch, dipyn bach o bwlch rhwng y 6 a 7 tymor hyn. Ond yn sicr, siarad efo un neu ddau chwaraewyr. Yn redig Henry Jones. Dwi'n dod yn ôl ar ei ora yn ddiweddar. Mae gen i sgith o ddylanwad ar y gêm. Bydd o'n broblem mawr i Drenewydd. Dyna'r gobeith o ran Hwlffordd. Bod nhw'n cael cipolwg o'r hen Henry Jones, falle. Ia. Dechrau ar dan yn ei gyfnod yn y gyngred yma. Bod cysgod y tymor diwetha. Will Sears. Erychel fanne, anodd gweld i. Dyna'r hael yn yr awyr. Williams, capten y Drenewydd, peniad siomedig. A Brwsesi sydd wedi edrych yn beryglus ar y degau tymor yma. A ni ddim yn drosedd. Gan Ismail, Shepherd. A Brwsesi. Edrych yn Davies. Sutton. Yn ei wylio, ble mae'n glanio. Yn garedig. A ni'n gweld ar y mysodwr Robles yn beth yn galed yr amddiffynol. Henry Jones nawr, rhaid dyma'r llwyfan iddo fe. Llwyfan i rywun. Just byddwn nhw eisiau dal. Just wedi droed ar y bel, cymryd i'w 2-3 cyffyrddiad. Just i ddwy'n y meddiant yn ôl. Yr wrth Drenewydd. Oedd y bach ddim o wael chwaith. Edrych am Hawkins, tafiad. Siawns i symud y chwaraewyr mawr i fyny rwan. Di bod yn ymarfer, tafiadau hir mae fewn. Y Hwlffordd. Dyma nhw'n dod. I fyny i'r cefn. Jack Wilson sy'n mynd am y tafiad. Lee Jenkins yn camu o'r cefn. Hog un o'r amddiffynwyr newydd. Dwi'n yn fach chwaith. Sutton, y cawr yn y cefn i'r Drenewydd. Do'n chydig o bwysau fan hyn, dwi'n marcio am Henry Jones yn llithro, mi oedd y hanner cyfle fan yna, Ismail eto, bod tro mawn yn cael y bil. A fan edrych i greu rhywbeth, ond falle mae creu i Hwlffordd, mae wedi llwyddo gwneud. Fan hyn, Jones eto. Chysau Gwyn ydi yn synhwyro cyfle. Ochr y cwrt Cosby. Glyfar gan Jones, falle 3 glyfar Falco. Ia, prawf gyntaf ar y tafiad hir nad oedd i amddiffyn Drenewydd nhw'n sefyll i fyny hynny. Yr ameiliad na ddisgwyl.
Wilson yn arafu Rushton. Mae'n wedi cipio'r meddiant gyda Shepherd yno hefyd. Ie, mae'n bwysig bod yna rhywun yn yr ardal lle mae Rushton yn cael y bel. Mae'n mor bwysig. Ar ei gyffyrddio cyntaf o Pete yn gadael redag 30-40 can oherwydd neith o agor drysa. Mae gynno fo'r gallu i wneud y pwysau perffaith ar y bastad rwan. Williams, y capten. Bas yn siomedig. Dwi'n dweud y lleia. Walker oedd yno gynta am gêm gyda yn y bala. Wythnos diwetha Walker. Drenewydd yn heiddi honna bod y bala di bod ynddi am gyfnodau hir. Rushton yn edrych am y cyffyrddiad lleia. Eto mae'n glanio wrth draed Henry Jones. Dwi'n dweud prawn da wrth Mark Williams. Ond gan obeithio bod y broblem technegol wedi datrys. Ie, prawn da, ia. Come in, Mark, Eurovision heno. Fi off. Fi na switch you off, sorry. So well gen i fod o yma. Mae'n dachrau bod prysur benedio'r munudau cyntaf yma. Ia, ti'n disgwyl i Drenewydd wrth gwrs dechrau ar y droed. Fain nhw di tîm cartra nhw dechrau fryna. Hwlffordd yn ceisio signo y pwysau, ond oedd hi'n diddorol gweld bod nhw'n rhaid y pwysau gyd ar y golwr. Cael awr yn gynnar y groesiad letraws na wedyn i Williams sy'n pwysau arno fo. Jyst i weld bod o'r hyn rhy hyderus ar ôl ei berfformiad wrth ysbryd. Ti'n meddwl bod ti'n sioc oherwydd mae Hwlffordd yn gadael 3 fyny trwy amser. Mae nhw'n gadael Henry Jones, Hawkins a Jordan Davies. Ydy yna just i wneud siŵr bod yna 4 o chwaraewyr Drenewydd yn aros nôl. Wel, sa ti'n meddwl, os ti'n chwaraewr amddiffynol Drenewydd, sa ti'n gallu ryddau un o'r cefnwyr a dweud, twyd ar un trystio'n hynna'n, un ebyn un yn ebyn y ymwysodwyr. Cowens o'r bas sydd drwodd yn edrych am Robles, hanner cyfle, a hynny yn dilyn symudiad taclus iawn gan y Drenewydd, fel chi'n disgwyl, gan y tîm cartra fan hyn, pasio tro cynta, cyfle yno. Ond y gyfle doedd, just y bas ola yna, ydy'r bas yn odda, y bas sy'n cyfri, just cymryd y pwysau yn nerth o ddiwrth i Cowens. Oscar Borg ar gwallt hir yn hawdd i fod nabod ar y cae. Newydd gyda'r cyfrifyswyddol. Brysur hefyd, lawr y chwith. Traffu ddim o wael. Owen yn newydd yr gyngrair. Oscar Borg. Ia, ti wedi gweld i gefndir o, West Ham, Aston Villa. Mae wedi bod i Sbaen a gwlad yr ia. Mae'n cnaill oer neu'n boeth. O fel yw'ch chi'n Cymru ar draws 9 mis. Edrych i ni ddyfalu beth sy'n dod nesaf. Cambiad hir arall i Hwlffordd. Oedd y gwelwyr eto ceisio pwyso. Ddim problem yn y pen draw i'r Drenewydd. Mae'n dangos digon o ysfa i ymosod. Mae'n dangos mwy i barod yn eisiau nhw penwythnos diwetha, Marc. Ie, na waith fynd o un o'ch fi y tîm ysgolion Cymru ac oedd yn gwybod am yr arf na gynno fo o'r dafliad hir, ond mwyaf byd oedd yn cymryd nhw, oedd yn dechrau tîm o'n sal. Dwi'n gwybod beth y reswm. Wel, Cymru yn senno. Wir, ie. Dwi'n sicr bod y diwtor yn dweud mwyaf byd mae'n cymryd y dafliadau hir yma, bod nhw'n teimlo, dwi'n gwybod, ffordd yn y dechrau mae'n ddefnyddio. Pwysau ar y stymog o bosib. Pwysau ar amddiffyn Hwlffordd sydd fan hyn. Walker yn ôl na. Mae yna'n cyntaf i fi gwybod rhyw fath o stori mor... Os na gynnwch y llawer ohonyn nhw, un o'r ochr chwith, wedyn draw i'r dde, wedyn ôl i'r chwith. Sori, mae'n dal i fod yn esgus hefyd. Nôl ag ymlaen fel e. Fatha bod y sal mewn car yndi. Os ti'n mynd rownd a rownd, mae'n eigon teg. Erbyn ni wedi fynd yn dizzy, ond mynd o draws, na, sori. Dyma'r dyn i hun. Edrych yn iawn i fi, hyd yn hyn, tybeth. Gyniau'r dy Ben Tozer gyda llaw. Falle bod cefnogwyr Wrexham wedi bod yn cadw golwg ar y gêm ail gyfle fawr na ac yn ddiolchgar o bod yn rhan o ddi. Na ni oedi, achos mae Drenewydd yn pwyso. Rushton. Yn fentro o bellter. Henry Jones yn ffyrio. Sgiliau hyfryd yng nghanol y cae. A Hwlffordd eto a Brwsesi. Lle iddo fe. Hawkins oedd ar sgiliau bach na. Twt yng nghanol y cae. Hyn sy'n bwysig, bod nhw'n cadw'r bel. Just cymryd y sting bach.
o'r llif ymwysodiadau Drenewydd a trio cydyn un a'n ei chwarae'r bas bach extra chwaraegol y ganol cae. A Brosesi sy'n croesi, oedd angen peniad, Sears yn y fan ar lle, Jones ymlaen eto. Tony Penn yn cynhapus iawn y ffordd mae'n dîm wedi dechrau fan hyn. Gyda llaw, y Gemau Ail gyfle na Wrexham ddim yn rhan ohoni. 1-1 Chesterfield Notts County. Maen nhw mewn i'r munudau ola, 90 munud a mwy. Mi oedd Notts County colli tan y funud ola. Yn fysgorio nhw reit ar y diwedd. A Brosesi wedi cael gwych o dymor. Credu o'r fan Gaerdydd, diolch i Hwlffordd. Ac ond i methu rhyw 2 gêm yn y gyngred tymor hyn. Dwi'n meddwl fo, maen nhw'n chwilio amdano fel awr ar ochr chwith mewn ar Celi Lletos. Maen nhw'n adeiladu'r ymosod draws y cefn, pan nhw'n gael y meddiant. A wedyn mae rhaid i Craig Williams o'r Wyliau Dwrys bod o ddim yn cael switch off neu arall. Mae Brosesi yn lunio mwy nag unwaith lawr y chwith. Mae'n ôl gyda Shepherd. Hawkins ddechreuodd y cyfan o ran y symudiad yma eto. Mae'n cynfywiog gynnar yn y gêm. A Hwlffordd yn bwyllog. Shepherd. Eto pawb tu ôl y bêl i'r Drenewydd, Borg. Hawkins yn opsiwn, a Brosesi. Fil. Andy Jones yn ddwfn fel y quarterback yn edrych am Hawkins. Ia, maen nhw i gombodlon yma'n adydi Henry Jones, Jamie Veal, Corey Shepherd. I newid safle gyda'i gilydd ar y degau, maen nhw'n technegol da iawn yna. A dim ofn de, nid y bêl i fewn un neu llall, bod wedi cael ei marcio, oherwydd maen nhw i gondaf o'r cyffyrddiad gyntaf yna. Werth nodi, Hwlffordd yn gorffen yn 7fed. Dyn nhw wedi colli mewn 8, ennill 6 o reini, a mae hynny yn dod â hyder. Drenewydd, fyddwn ni ennill 1 mewn 6 cyn y fuddugoliaeth yna yn y Bala. Penwythnos diwethaf wedi colli 5. Hanner ucha, hanner diwrnod, fi'n gwybod bod yna waniaeth, ond rhediad da yw'r rhediad da, Mark. Ia, ond sbio ar y tair buddugoliaeth gafodd y Drenewydd, y 2 yn ebyn y Bala. Mae'r record na'n rhyfeddol. 2 buddugoliaeth flwyddyn yma, pob un ebyn Bala. Hwlffordd wedyn, dim ond ti chwarae ac yn ennill gema neu ddim yn colli'n wythnosol. Mae'n ar y hyder drwy gydol y garfan wrth gwrs a dim ond os di'n haen ucha neu haen isa o'r tabl. Mae ennill gema yn rhoi hyder i bobl. Oedd hi droed o'n ychal fan yna i ddyn. A fydden nhw'n cael ei cosbi gan Henry Jones yn ei chrymanu a thi dros ben pawb, a mae'r ymateb yn dweud y cyfan. Dylan Rhys yn dal i ben. Nath y bêl ddim coed taro i ben. Ia, un o 2 chwaraewyr yn tîm o Hwlffordd sydd wedi cael blas Ewrop yn barod, ond efo Met Caerdydd o hynny. Y PêL-DROED wych gan Henry Jones. Just yn cyfrannu fewn at y gol o'r unrhyw fath o gyffyrddiad. Ella fyna ddigon o bwer arni, hedfan heibio Dave Jones yn y gol. Tipyn o lygfa tu ôl y gol na. Tipyn Eli Hael dyn nhw. Hapus, dwi'n hapus yn yr hael. Pamlai. Digon o law. 9 mis, mae'n anagol. Gêm gyntaf tymor, sgorio'n fyw, Pontypridd. Fe darodd i 20 gradd yn rhai ardaloedd o'r wlad y penwythnos yna. Glas fan hyn. Sutton. Darllen y bygythiad. Ia, dim ond un person sy'n mynd i ennill y ras yna. Rhwng Jordan Davies trwy dydd, prif sgoriwr. Tymor gwych. 2 ymwysodwr yn cadw cwmni i fi. Davies ar 40. Cwpl o wyneb y cyfarwydd ar faint, Elliot Duggan yna. Jazz Richards. Ia, nes i weld Tony Pennock yn siarad efo Jazz cyn y gêm, ac go iawn rwan, o'n i siarad efo Jazz pan oedd o ddewn trwy giags. A be ddigwyddodd wedyn, oedd nath o just tynnu fo un ochr a deud bod o ddim yn unod yn y garfan, un nod ar y fainc, ac nath gwynaf Jazz. Ac gad i weld beth sy'n mynd i ddigwydd yn y gêm. Mae wedi cadw i ffydd efo'r garfan wrsos dwytha. Ond Jazz Richards, un o'r cymeriadau profiadol sgynny fo'n yr ystafell newid na. Ei, gan i weld. Da ni'n siarad o Tony Pennock cyn y gêm, ac oedd o'n dweud tro cyntaf yn ymarfer wythnos yma mewn 6 wythnos ar ôl anaf i'w ben glin, ac oedd o'n eisiau rhoi o'n mewn lle. Ti'n gweld ti'n dweud, ond ti'n cadw'r ffydd efo'r chwaraewyr sy'n holliach, di bod yn holliach am yr wythnos o dwytha. Efallai ar y fainc, ond i ddechrau'r gêm braidd yr ei gynnar ac
o tori'n dedd o gorau gwneud penderfyniad a chi'n anoddach gwneud y penderfyniad efo chwaraewyr mor brofiadol. Henry Jones yn ei chanol i unwaith eto. Ie, ni'n bacliad. Parter awd i mynd, disgwyl. Digon yn digwydd. A rhan fwyaf. Yn digwydd yn hanner y Drenewydd o'r Cei. Cei dweud. Yn siŵr faint yn disgwyl hynny. Eto. Henry Jones sy'n dros y bil. Eto, mae'n mynd i chwipio ddi mewn. Mae'n troelli yn Drenewydd yn gweld hi. Craig Williams y capten. Neb yn o'n cynorthwyo, hapus i fynd fyny'r Cei. Dyma Wilson yn mynd yr Hwlffordd nôl at Jones. Ia, dyna pam, i fi, mae rhaid i Hwlffordd cadw'r peli yma i lawr. Chwarae 10 lladd, 5 lladd, 10 lladd, a wedyn mynd rhwng chwaraewyr. Dim jyst taro un yr awyr, ond mae Ses ac Sutton yn mynd i dditaina i fyny drwy dyn. Bas Letraws, so ni'n mynd i weid yn uchelgeisiol. Mae bron yn berffaith. Beth am yr olygfa yma ni'n gweld fan hyn. A werth bod yma, Malcolm, ni wedi cael cwpl o dorfeidd da, diwedd tymor, cael nhw nôl yn gyson, dyna'r Dyna di beth, cael nhw bob wythnos a neis de, ond yn sicr, mae'n gret bod yma. A mae'n rhyw emosiwn does o gwmpas lle efo awyrgylch fel hyn. Rwy'n sôn am cyngred yn y haf. Wel, dwi wedi dweud degawd rwan fel cyngred Cymru fynd i chwarae yn ystod yr haf. Efallai neith o un diwrnod, ond ti'n gwaith a trio rhywbeth os ddim yn gweithio, mae digon awt yn mynd yn ôl. Mae esgusodio yn y cadeirydd yma, rhy bwysig, dwi'n meddwl, maen nhw'n mynd ar ei gwyliau, meddyn nhw. Cowens, tafel hir, o ran y Drenewydd i ddod fan hyn. Henry Cowens yn edrych am Sears, pawb yn troi ti ar dyfarnod, dim byd cic-ôl. Gawn ni weld be ddigwyddydd tymor hyn efo tîm asgwrwn ni yn Ewrop. Os na, da ni'n neud i byd eto a cael argraff neu dylanwad yna, ella fi rhaid i fod o ddifri yn meddwl newid bethau. Mae'n adolygiad cael ei gynnal, aros i weld be fydd canlyniadau'r adolygiad yna o ran y gyngrair. Mae yna bob math o sefrydion yn hedfod y gwmpas y lle. Gewn i weld, gewn i weld. Fel dwi wedi sôn yn unan, dwi wedi cyrraedd y pwynt lle fi'n credu just unrhyw beth. Be bynnag yw'r syniad, dwi'n mynd poeni. Jyst bod yn rhywbeth bach o wahanol oedi fan hyn, gan y golgeidwad. Jones. Yn adlu yn ddofn iawn, Dave Jones. Ddau golgeidwad nawr. Y ddau yn ser penwythnos diwetha. Da ni'n cyn-fleinwyr fan hyn, felly da ni wrth yn bob yma rhyw golwr yn neud i'w gangymeriad fel hyn. Ond bod yn barod amdano fo de. Bod yn barod, ti'n gwybod dydyn nhw ddim yn gryf yn yr ardal trio chwarae allan o'r gem. Felly ti'n mynd i trio smalio peidio ni pwysau nhw ac yn sydyn ti'n mynd i. Cyfle. Hanner cyfle ta beth. Dave Jones allan. Cyrlamu ochr y cwrt Cosby yn edrych i wrth ymosod yn syth. So ni'n gweld hyn yn aml yn y bala penwythnos diwetha. Ond mae'n gysraffu amser. Ond yn gysraffu bil. Hwlffordd wedi cael y gorau o'r ymosodiadau, cynnar rhaid deud. Gyda'r gêm i'r Drenewydd, sydd dda i weld. Hawkins, mae o reit siarp ar y llinell flaen am. Mae'n ffeirio weithio efo Henry Jones. Mwy o bwysau o bosib ar y tîm cartre, ar y tîm o'r Phen-y-bont yn chweched, y tîm sy'n ceisio cyrraedd Ewrop am y trydydd tro ynol. Wel, dyna fel un. Os dyn nhw ddim yn cyrraedd Ewrop heddiw, mae honna i fi yn deud am dymor sal, di tangyflawni, gatho nhw'r pres o Ewrop a di gwella dim. Os dyn nhw'n curo mynd i Ewrop, wedyn wneud nhw anghofio'r tymor yma. Wilson ar garlam, bron baglu hun a Brwsesi eto, Hawkins yn y canol, a Brwsesi. Dan i fynd, Wilson. Eto, bron pawb yn ôl i'r Drenewydd, Dylan Rhys. Davies yn drysu braidd. Nôl dawi. Dwi'n siŵr os wedi yna, neu dyma oedd pobl yn disgwyl i weld. Hwlffordd yn mwynhau rhan fwyaf o'r meddiant. Drenewydd gofyriste nôl. Hawkins. Eto, Davies am gyfle, am bas.
Davies yn gofod troi. Sutton yn ei fugeilio Henry Jones. Rwy'n gallu creu Keith Brynhawn yn cyrraedd y cwrdd Cosby. Ambrosesi. Creu lle yw hi. Jones yn ei chlipio i eto. Hawkins yn cam sefyll yn un arbediad gwych gan Dave Jones. Y bas gan Henry Jones. Hawkins oedd yno. Ia, da ddim yn gwybod Dave Jones oedd yn gorfod wneud yn arbediad, ond eto 5 munud dwytha, Henry Jones, bob dim yn dod trwy ddefo. Ac y bas gwych ma. Wel, ti'n gwybod be, nath amser i rediad gan i weld eto rhyw ongl bach arall. Gan i weld, na i'r bas gwych gan Henry. O, Matty Jones ochr pella cadw o blaen, dwi'n meddwl. Ond i Dave Jones, mae'n gwybod hynna, nadi. Ti'n reid clod iddo fo, nath o rithro allan. Gair ongl, ac braich cadar. Ond mae'r symudiadau Jordan Davies yn gynharach cyn Hawkins. Mae nhw'n amseru rhediadau'n berffaith rhwng y ddau am wythyn o'r canol a Sears na Sutton yn gwybod pwy sy'n pigo yn rai lle mae Sadwrn a llall. Weston yn ei gadael i at Williams. Mae honna yn yr holl ffordd tua'r tracwng gan Lee Jenkins, dwi'n credu. Ond yr ystadegau fan hyn yn bell o blaid Hwlffordd. Dim un ymdrech. Siwr bydde Hwlffordd yn cwestiynu os o'n nhw'n cam sefyll. Mae'r arbediad na gan Dave Jones. Dech y da gan Hwlffordd. Yr holl ffordd o Sir Benfro. Gobeithio am yr holl ffordd i Ewrop hefyd yn amddiffyn maen nhw ar hyn o bryd. Cowens. Taflydd i mewn. Sutton yn cyrraedd yno. Ie, dyna mae'n dafliad ora. I mewn o gyfon Sutton ydyn yna. Felly newid, pob yn mynd am anelu yma postyn agosaf. Pan dim thynnu nôl allan teg at y smotyn a wedyn defnyddio fel rwy'n gornel. Hefyd, di bob tro, ond cymysgafau di bach. Do'n ein ddeir weithiau pan maen nhw'n meddwl bod chdi wedi daflu'n hir wedi croesi sydd. Ond sy'n dod yn fer, pasio yn ôl, croesi fewn, jyst gwanol ongl yr i dy bel i fewn a'i llawell gwasanaeth. Ewrop y wobr i'r enillwyr fan hyn. Amser ychwanegol cicio'r smotyn. Popeth yn bosib pnawn yma. Hwlffordd yma. Diolch i gicio'r smotyn. Penwthnos diwetha. Di-sgôr yn y Met. Diolch yn benna'r golgeidfa Jones. Mae Henry Jones yn mesur honna eto yn hollol berffaith. Shepherd o ganol cae. Ambrosesi yn gweld y meddiant. Fil. Mae Hwlffordd yn daclus dros ben. Yr hanner cynta. Mae Fil yw hunain yn hyfryd fan hyn. Bron cyrraedd Ambrosesi. Walker yn rhwystro'r symudiad. Gwych gan Hwlffordd, go iawn rhan. Stadi ar i fynd ymlaen, maen nhw'n dod yn sgwar, maen nhw'n trio mynd i fyny eto. Yn ei blaena, ond na, cadw'r meddiant. Ti'n gweld beth efo'r meddiant mae Hwlffordd i gael, o'n i'n gweld ar y ystadegau gyna. Tod yn y twydd poeth yma, mae hynna'n golygu bod Drenewydd yn gorfod gwydio tipyn cletach i gael y bêl yn ôl, a mae hynna yn mynd i fod yn blin nhw tipyn mwy. Davies eto, Craig Williams yn ceisio cipio'r bêl. Faint o'r syml yma, Henry Jones yn neud y gêm edrych ar y funud. Craig Williams oedd angen cyrraedd na. Davies sydd yno. Davies yn ei sgorio. Y camgymeriad yn y cefn gan y capten Craig Williams. A mae Davies yn y fan ar lle. Mae Hwlffordd yn gwbl heiddiannol ar y blaen. Wel, da ni wedi dweud, maen nhw wedi disgwyl, maen nhw wedi bod yn amynergar, a mae cyfle nhw wedi dod. Ia, camgymeriad Craig Williams. Y bêl mae nath i bownsio, dwi'n meddwl nath i ryw sbinio oddi wrth fo. Dim yn hawdd i ella reoli ar ei tu nôl i'r gol o'r unrhyw ffordd yma yna. Ond sbia Jordan Davies. Mae'n just i'w synhwyro. Mae'n y camgymeriad yma yma. A mae o'n cyrraedd y bel cyn Dave Jones. A dwi'n meddwl mae Dave Jones dweud sy'n hawdd iddo fo. Yn y diwedd. I just i wneud y penderfyniad i ryw foli bach. Heibio fe mewn i'r gol. Dwi'n meddwl cael ei ddal mewn dau feddwl i fi. Ysdi bêl yn trafeilio mor bell o hon ar ffordd. Dylia Dave Jones o dyma. Bod o i safle cychwynnol o 5 llath uwch i fyny cael bod ar ymyl y cwrt 6 o leia yma na. A mae'n jyst yn gafol yn y bêl yn hawdd. A wedyn mae'n rhaid problem diffyg cyfathrebu'r rhwng y capten
a'r golwr. A mae symudiad Jordan Davies wedi creu y gol yna. Wedi creu traffath yr hanner cyntaf yma. Dalwch mlaen. Drenewydd yn ceisio taro nôl yn syth yn gwyro cynglanio'n garedig yn y pen draw. I Zach Jones, dipyn o'r ediad unwaith eto gan Walker adeg yna. Walker oedd e, ia. Heibio, mwy na un doedd, ac oedd o'n edrych am y bwlch oedd o'i gael ergyd gwella hynna, ond unwaith mae'n cael y gwiriad mae'r pwer oddi wrthi, ond licio pwynt ni tiws, jyst symudiadau Jordan Davies, weithiau ddim ar y teledu fan hyn, ond mae o'n chwarae o un ochr y llinell flaen, llinell ymosod dyle fi ddweud, i ochr arall, mae'n chwarae fel ymosodwr canol, mae ar y dde, mae ar y chwith, mae'n chwilio am y bwlch a mae'n dod yn fyr weithiau, mae'n chwarae dros yr wrth yr ysgwydd weithiau, mae'n cymysgu gêm, sa'n mynd am ddiffynwyr yn gwybod pwy sy'n marcio fo. So mae wedi cael nifer y clwbiau, so ddod chwarae efo fi i tîm Colega Cymru chydig o flynyddoedd yn ôl, a ers hynny mae wedi cael clwb ar ôl clwb ar ôl clwb, diolch wedi setlo yn unta, dwi'n Adar Cei Connah, mae wedi setlo i weld lawr yn Hwlffordd, a dyna pam, os i wedi setlo, ti'n gwybod ddim, os i setlo mewn clwb, ti'n fwy cyffyrddus, ti'n fwy hyderus, a dy gêm di'n gwella. Ond dwi'n dal yn dweud, de, na ni weld y gol fan hyn, a'r bas na fewn, camgymeriad yndi, ond mae rhaid i fod yn glinigol ar y camgymeriad yma, Jordan Davies yn gwneud hynna. Ond ar y funud, wel, just yn y baint sydd wedi mynd yn y gêm yma, 26 o funudau, Henry Jones, pen a sgwydda, yn chwarae efo chwaraewyr Drenewydd. Os ti'n Chris Hughes, ti'n gweld chwaraewr mol ddylanwadol, wedi pan mae'n cael ar bêl, ti'n ei chwaraewr arno fo? Dyn yn fynd dyn, stopio fo chwarae? A dyna be mae Cowens, dyna be Trio wneud. Cryfder Cowens yn ei gwir. Ella bod nhw'n siŵr wneud yna, Jules. Felly bod y bas na gan Robles yn crynhoi'r hanner awr bron, hanner awr agoriadol yma o ran Drenewydd. Byd, gwynt, yn mynd yn iawn iddyn nhw. Ond fel mae'r cyfeillion yn sôn, Mark Williams a Malcolm Allen sydd gyda fi. Dwi'n hwmni ymosodwyr o fri. Maen nhw'n mwynhau perfformiad Hwlffordd a Henry Jones hyd yn un, a Jones sydd yn rhoi pwysau. Mae'n batrwm bach pert y canol cael, felly Jones, Shepherd, Fiel, y tri yn ymosod hefyd. Mae'n just yn smart, Henry Jones. Mae'n smart efo'r pocedi mae'n gymryd i fyny. Mae'n smart efo'i ongla. Mae'n dangos i Fiel, i Shepherd, i wneud y bel i fewn efo. Corridor mewn chwarae. Joli, chwaraewi ganol cae, Drenewydd ar amddiffyn. Mae fe hefyd yn ennill lot o gicio rhyw. Chi'n gweld Grealish neu y Man City neu chi? Chwarae'r gêm fel petai. Mae fe'n cael ei gicio llawer hefyd, fel Grealish, i fod yn deg. Ar y blaen, o gol i ddim. Wilson, safliad arall. Le mae'n glanio, yw'r cwestiwn mawr, Robles. O'n i'n disgwyl fydde yno gyntaf, nid Robles oedd yno gyntaf. Dylan Rhys, mewn yn canol. Mwy o chreuon i ddod ar S4C, cofiwch. Mae'n fyw foddi, ddim y steddfod yr unig beth sy'n mynd i lan ymddyfru. Lan ymddyfru Merthyr. Sefyll fan hyn o'r heilwen, sôn am steddfod yr urdd ar y ffordd. Digon o sylwr yn ar S4C hefyd. Gobeithio am dywydd tebyg, fi'n credu bydden nhw'n dweud. Ond edrych am Aaron Williams. Y bas yn dda, Williams yn erbyn Borg. Robles fan ddrwg dy fi, yn o'r meddiant. Yr hael yn ei llyged, na'n esgus i. Hwlffordd i gwneud i gwaith cartra. Dydy'r gwasanaeth ddim wedi gyrraedd o. Sears y Sutton yn camio'r cefn, Williams yno hefyd. Yn opsiynau, diri i'r Drenewydd. Ond dau tu ôl i Sutton, Lee Jenkins yn un o'n nhw. Mae fe'n penio popeth. Cowens, nôl i'r canol, Sears dal yno. Ddim yn cyrraedd Sutton, Walker. Adar Gleision, uchel dros y bar hefyd. Hwlffordd, rhediad diweddar ar y Drenewydd, siomedig dros ben. Heb ennill mewn tair, colli fan hyn dair gwaith, a maen nhw ar y blaen. Ia, maen nhw ar y blaen, oherwydd maen nhw wedi dod yma efo plan i'r gêm. Ti'n edrych ar Dylan Rhys, Jenkins a Borg yn y cem. Faint o weithiau ar y funud, da ni wedi gweld nhw'n cael eu curo tu ôl i ddyn waith. Faint o weithiau da ni wedi gweld Drenewydd yn chwarae'r peli i fewn i'r Sianeli efo Abrwsi a Jack Wilson yn edrych lawr yr esgyll. Mae yna fylch yna, dyn nhw'n wedi defnyddio nhw o gwbl. Dyn nhw ddim wedi mynd lawr yr ochra lle maen nhw'n symud ymlaen o gwbl.
Jones yn clirio i'r Drenewydd. Walker ymlaen at Rushton. Walker di parhau da'r ediad. Fil oedd yno, os nag yw Fil yno, mae Shepherd yno. A bant nhw eto, bas ddim digon cywir, ond eto Hwlffordd yn ennill y flwyddyn yna. A dwi'n disgwyl gan Corey Shepherd pas well. Mae gynnu fo'r gallu, o'na ddim pwyso yna fo. O'na ddim pwyso, just rhyw clip bach efo tu fewn i'r bêl, jyst rhyw grymanu fewn i lwybr o. Robles, Ambrosesi sy'n clirio Shepherd. Ambrosesi, ar hyn o bryd, mae'r clwb nath orffen yn 7fed ar y ffordd i Ewrop, nid am y tro cyntaf. Mae'n digwydd 2 gwaith o'r blaen, o mae Drenewydd yn neud y dwywaith, mae'n digwydd 4 gwaith o'r blaen gyda 3 clwb, dylen ni ddweud. Dyma chi Rob Edwards, cadeirydd Hwlffordd, synnu llawer pan ddoth e mewn i'r clwb. O Linden, awr i Sir Benfro. Ond o leia ti gael gwybod beth i'r plan ganddo fo. Mae Drenewydd wedi bod yn Ewrop faint 3 gwaith yna Chris Hughes yn barod. Nes ti glwad plan o beth sy'n digwydd blwyddyn nesaf yma. Ydyn nhw'n mynd llawn amser, ydyn nhw'n mynd i gystadlu gyda Phen-y-bont. O leia, mae Hwlffordd efo uchelgeision i gystadlu i fynd llawn amser a'i gystadlu am y Phen-y-bont. Ia, dwi'n gwybod yn un o'r fforddwr, y goalkeeper, mae o efo fi efo y staff ysgolion Cymru, mae o wedi dweud bod nhw'n afar o'r 3 gwaith yn wythnos tymor nesaf, felly dwi'n bod nhw eisiau chwaraewyr bod yn barod i wneud yna. Efallai fydd yna ddau'n gadael, oherwydd os i swyddi, ond dwi'n meddwl yn oed ydy bod nhw'n geisio symud i fod yn llawn amser. Oedd gan Robles ychydig o le, yn Ambrosesi. Sa'n cyrraedd Ewrop yn lles ariannol. Medru gwneud hynna ddigwydd illa, ond dyna dwi eisiau glwad pan ni'n symud, pan ni eisiau gwella'r Gymraeg, eisiau gwella fel clwbiau. Mae Drenewydd wedi eistedd yn llonydd fel hyn, bob tymor. Bob tymor, da ni'n gweld rhywun un peth, a maen nhw'n bygwth mynd i Ewrop, maen nhw'n cyrraedd na, a dyn nhw ddim gwell. Ond na un haf, Wandu yn dod mewn, Aaron Williams yn dod mewn ar ôl Ewrop. Fes nhw'n gryfau tipyn un haf, a falle yr hyn sydd ddim yn plesio Mr Allen yw bod nhw ddim wedi symud o'r pwynt yna. Ia, ac newid i ddod allan a deud gwranda. So da ni wedi ddefnyddio i bach o'r arian mae i gael un neu 2 chwaraewyr. Sbia lle ma' nhw. Sbia fe'n sacos ma' nhw i Ymwythig, i Wolverhampton, i Birmingham, i Aston Villa. Sut nhw'n mynd i gael llawer mwy o chwaraewyr i mewn i fama na geidwr Aberystwyth, neu'n Hwlffordd. Cymru beth, ti'n Gardydd ag Abertawe, chweith yn gwybod bod i'n edrych yn ei ffordd na? Na. Dwi just... Ffigar i bob man, just. Ti'n ganolig, dweud. Dwi just eisiau'r Cymraeg a'r profil symud i fyny lefel i wneud rhywbeth yn Ewrop. Ond dyna dwi eisiau. Pan dwi'n gweld hynna'n digwydd fod ei clwbiau'n sefyll yn stond, wedyn dwi'n mynd i fod yn flin. Lle i Matthew Jones. Chris y Coch yn y canol. Doth Zach Jones allan, newid i feddwl. Ismail! O bellter eto, mae'n bell o'r gol. Ond os Hwlffordd yn ennill pnawn ma, yn cael yr arian, maen nhw'n diddennu, a maen nhw'n mynd i fynd ar ôl chwaraewyr o safon gwell i gryfhau i carfan, a ceisio gorffan siwrnod gyntaf yn hanner ycha'r tabl, a wedyn yn y 2 neu 3 ucha, efo'r arian nhw'n wedi cael. So, ella fydd y perchenog o'r gwerthu fwy o win, ond dyna fo. Iawn, ddim yn rhyw hanner cyflaw gwbl o chwaith ac yr ergyd yn un sal. Sôn am yr arian. Diwedd y gan yw'r geiniog. Mae'n cyrraedd Ewrop yn dipyn o wobr, ond 150 o filoedd o bunnoedd i'r enillwyr. Fydden nhw mewn i gyngres Ewropa. Mae clwb fel y Seintiau Newydd, enghraifft, yn mewn i gyngor y pencampwyr. Ond bys nhw'n colli, bod nhw'n disgyd. Ac yn nhw'n 1,000,000 haf yma. Gyda'r Seintiau. Mi dylan nhw'n ei, dim ella nhw'n. Mi dylan nhw'n ei. Dylan nhw'n ei llynad. Dwi'n sôn am god. A dydach faint o agos at Linfield o dodol i Iwerddon. Fydden nhw'n yr 20 sgorio yn 40 munud o amser ychwanegol. Felly mae'n bosib cyrraedd y grwpiau'r gyngres, mae'n sicr. Wedi i'r Seintiau Newydd. Gan i ddadle am hynny yn wythnosau tawel yr haf. Mae'n rai wythnosau tawel yn yr haf. Dim llawer. Gêm ola'r tymor arferol pnawn ma. Cymru chwarae mis nesaf. A wedyn bydd y clwbiau'n Ewrop eto. Ni'n barod amdani. Drenewydd ar ei hôl hi. Ffordd yn ôl o'r cyfle yma
Sears i fyny i'r cefn. Tafliad, i ddyfalu beth sy'n dod fan hyn, y tafliad hir. Mae yna 35 o munud a wedi mynd, a dim un ergyd ar y gol gyn y Drenewydd hyd yn hyn. A i'r tîm sy'n gartraf, da ni'n gwybod beth i record chwarae gartraf yn y ffeinal Gemau Ail gyfle. Maen nhw'n dieddol o ennill, sy'n llawer ynddi. Y tîm cartre di ennill 77%. Dyma ni. Ond uchel, mae'n glanio yn gyfforddus. Ie, ennill 7 ac yn 11. Ydy 77%. Borg i Hwlffordd. Dwi'n sôn yn gynharach, Notts County, mor agos i'r Exam tymor yma dros 100 o bwyntiau. Maen nhw ar ei hôl hi eto yn Rownd Derfynol. Y Gemau Ail gyfle yna, Chesterfield 2, Notts County 1, 10 munud sy'n weddill yn Wembley. 107 o bwyntiau, sy'n cofio mewn. Tom Goodwin yw'r gŵr yna. Sgoriodd i'r Drenewydd yn Rownd Derfynol. Y Gemau Ail gyfle 2015. Maen nhw wedi ennill y gystadleuaeth yma ddwywaith yn y gorffennol y Drenewydd. Y ddwy oddi cartre, fel Mark di sôn ar Ie, ddwy oddi cartre. Nath Jiws sôn amdano fo cyn y gêm yma ar y cae efo Sioned yn deud cartraf heddiw. Ella mae di chwaraegu fi bach o bwysau, dwi'n meddwl, cyfan, mae'r egni ar y wyrgylch ma. Dyn nhw ddim wedi cael ei mantais o'n a clod fawr i Hwlffordd am hynny. A ni weld yn yr awyr yma hyn, beth sydd wedi digwydd. Drwsi sydd yn lawr, ia? Ie, llawer. Yn ôl ar ei draed. Ond beth sydd wedi weld yn y 5 munud dwytha di bod Hwlffordd wedi dechrau disgyn yn ddyfnach ac yn ddyfnach, efallai gwrs di reoli'r rhan awr cynta, a wedyn maen nhw'n dechrau disgyn yn ddyfnach, efallai bod nhw'n blinder yn y coesa. Efallai dyna di'r cynllun, dwi'n yn gwybod, ond pan ti'n fwyafrif o'r meddiant ac ar y droed flaen, ti eisiau'r bêl a chwarae yn hanner Drenewydd ar cae, ti'n angen disgyn yn ddyfnach, adeg yna ti'n gofyn am broblemau. Mae'n syndod sut mae gêm yn newid, y llanw a thrai o un ffordd yr llall, falle cyfnod bach gwell i'r Drenewydd ni'n profi fan hyn. Mewn 11 tymor, mae rai fi ddeud hyn, unwaith mae'r tîm sydd wedi gorffen y chwechat wedi curo. Craig Williams am groesiad, Williams! Postyn Pecha! A mae Williams di taro brif sgoriwr y Drenewydd yn taro nôl. Ond oedd i brif sgoriwr Hwlffordd, roedd ymwelwyr ar y blaen. Y cyfle cynta a'r peniad yn hyfryd, mae'n gyfartal. Come on, mae'r croesiad yma, mewn planed arall. Craig Williams, ti'n mewn 36 oed, dwi'n mynd i gael ei droed rownd hwnna, ond ydy, a mwy na hynna. Mae'n eich di ddeud am Aaron yn tynnu wrth i ddyn oce, ond faint o weithio mae dyn yn croesi'r bêl yn sgorio dim un. Lle mae Lee Jenkins, lle mae Dylan Rees, maen nhw'n edrych ar y dyn sy'n croesi'r bêl, a pwy sy'n rhwng nhw? Aaron Williams, fyny, fel blaenwr, gadael i taro men, a penio i lawr, easy peasy. Ond ti'n meddwl penna, mae'n rhywbeth Hwlffordd i bod yn ddyfnach, felly mae'r ddau yn ffyn o'r canol, di gael ar y bêl, di'n pwysau yn nhw, di gallu pasio'r bêl allan i Craig Williams, a oedden ni di fyny am y camgymeriad am gol Hwlffordd, ond i ni, fel ni'n sôn, just cyn y gol, bod nhw'n fawr ddim am ddiffyn Hwlffordd. A broses i Hwlffordd yn sydyn, yng nghwrt Cosby Drenewydd, y glythiad lleia, lawr a Sutton, cic fydd. A mor gret am PêL-DROED. Tîm sy'n hollol ddim yn ni. A rwan, ni di weld y momentum shift, fel da ni'n gweld bob tro ar ôl gol. Fydd y hyder na, fydd y credu na ni gilydd yn ôl, fydd y siarad, fydd y cyfathrebu mynd o, ti'n gorfod neu hyn i tylaen. Ti'n gwybod, fydd na fwy o siarad yn lle gweiddi fo'i gilydd. Ie, to bach o reiwyr Drenewydd, mae'n chyfwy amser, mae'n dechrau cael fwy o fuddiant. Mae'n i gol wrth ysdwytha, y blinder yn goesa Hwlffordd yn amser ychwanegol. Fos o'na di mynd 5 munud 10 yn hirach, falle sa met di ennill y gêm. Ond rwan, maen nhw'n cael y meddiant, maen nhw'n gwneud i Hwlffordd redag o gwmpas y cae geisio ad ennill y meddiant. O Williams dan gymaint o bwysau gan Hawkins. Llwyddo cael di nôl at Sears yn y pen draw. Na eiliad, ni'n meddwl bod yn mynd i golli'r bêl.
Go iawn, doedd yna, defnyddio'r gryfdar i guddiad y bel na, efo'i gorff. Ond, pwy ti ddim di sôn am cwarter awr? Henry Jones. Oherwydd ti di sôn am bod nhw'n rhy difn wan. Mae yna fwlcha wan does rhwng y canol cae a'r ymwysodwyr. Preston ar Ruther. Matty Jones. Nawr mae yna gyfle yn y canol. Chris y Cox yn disgwyl am hon. Hwlffordd yn gledigon, wel Cowens yn hwyr ar Davies. Eich di golf yna'n dod o'ch Joder yn gwybod beth yn neud efo yna. A fe'n ymdrech bach o seibiant i Hwlffordd wedi gael robot ar ei holi. Dim yn ei neis. O, hwyr oedd. Wel, drychwch, mae angen sbectol hael. Mae'n chi'n cwlt o beth. Wayne Jones, Wolvesy. Cynrychiolwr. Hwlffordd, gyda sgwrs da fe. Ar yr egwyl, yn y tîm trwetha bydd Hwlffordd yn Ewrop. 20 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Dyma llan sawel ond ymol ni. Edrych y blanc yn ei fyna. Mae'n ddrwg da fi sy'n ddim syniad. Nawn ni holi fe, hanner amser. Mae Hwlffordd angen yr egwyl. Wel, dyma ni eto. Henry Jones, fel y Malcolm yn sôn cyn y gêm. Fe mor bwysig oedd e. Hanner cynta, yr hanner cynta, oedd e'n rheoli'r sioe. A dwi'n meddwl nath nhw'n ddim a Chris Hughes yn ei, dwi did that. Cowens, Henry Cowens, just os i farcio fo fel na Tuesday, just cadw o ddistaw am 10 munud. Matty Jones sy'n clirio, Shepherd ymlaen. Hawkins yn mynd ceisio cyrraedd dda. 2 ar 1 yn Wembley gyda llaw. Chesterfield 2, Notts County 2. Am gêm, sy'n mynd i Wrexham boed ni. Williams ysgoriwr. Henry Jones yn herio. Gymaint o le gan Cowens yn sydyn. Digon yn ôl gan Hwlffordd. Y bas at Ismail methu rheoli. So Hwlffordd i geithio ymosod. Mae Sutton di canfod honna, a fe bron canfod y gol. Mae fe'n gallu taro nhw o bellter. Da ni wedi gweld hynna, do. Da ni wedi gweld hynna o'r pellter yna o blaen, o'n boli oedd hwnna. Boli. Gol y tymor. Ond, dwi'n siŵr nath i fflachio trwy ben o fan insti. Roedd rhedeg efo'i. Ond, yr ergyd yn trio jyst rhyw hanner i'r bel na i grymannu hi. Fella. Jyst yn codi trwy'r amser, de. Dwi'n sgorio tymor yma. Digwydd bod. Trydydd cyfnod gyda'r Drenewydd. 2007 dechreuodd e. Chi'n edrych ar y cyfraniad drwy'r cyfreuwyr yma. Craig Williams, 2004 gyda'r e'r Drenewydd. 500 o negosiadau yn y gyngred. Cyfnod bach yn Aberystwyth i Craig Williams, ond Mr Drenewydd fwy na heb. Ac ar ôl y camgymeriad i'r gol gynta, wel, fe sydd wedi creu y gol y Drenewydd. Oedd y croesiad o safon doedd. A fe'n reoli'r academi yma rwan, dwi'n meddwl. Iawn amser. Oedd i cyfarwyddwr o'r academi. Ond o'n i yma, yr ha, yn sir muno'r un ha a Shane Sutton i Drenewydd. Oedd yn Darren Ryan, nath o'i ryddhau o'r ymwythig, dwi'n meddwl. Alf yma, ond byw yn... Dwi'n yn bell yma. Just yn mynyddodd na chi, dros y ti fi na un dro. Ie, na chdi, ie. Do. Tref y clawd, dwi'n meddwl. Ger y ffi. Yna'n byw, dwi'n meddwl. Do, dechrau Malcolm Hefgan. Dyma o'r y teg. Lot o'r chreuwyr lleol, di bod y gwmpas yr ysgolion lleol gyda llaw. Craig Williams yn un ohonyn nhw. Sy'n rhaid o cynnig allan am ddim, denu pobl yma. Mills Evans yn un arall dydi sy'n bod efo'r clwb. Ys yn dechrau, Ron. Un ar un. Ddim yn gwahanol. Yn y hanner cyntaf yma. Ond efo'r tywydd a bob dim, efo yr achlysur, mae o'n mynd i signo egni yn yr ail hanner. Mae'n llaflinen. Coesau blinedig hefyd yn mynd i fod yn ffactor camgymeriad. Ti'n isio colli gêm trwy camgymeriad, ond un ein fydd. Ne ddau. Ni wedi cael cwpl yn barod, yn wedi gol Hwlffordd, Jones yn disgyn. A dyw'r penderfyniadau na'n sydyn ddim yn mynd o blaid Henry Jones chwaith. Dwi'n gweld dim gwaniaeth rhwng honna, pob cic nid arall mae wedi cael.
yn yr hanner cynta. Malcolm yn sôn y gres, pobl yn blino. Oedd e ddim yn sôn am y tîm sylwebu, lle sicrhau chi. Byddai'n edrych ymlaen at hanner amser. Un fan hyn, Craig Williams yno, eto, Rushton. Wel, mae Williams di deffro. Chwarae teg, Robles. Ond Borg yn gwneud digon. Fath i ddim allan. Mae wedi stopio. Ond os oedd i mewn, Sears sydd wedi cadw i mewn, nawr mae allan. Munud yr unig. Cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cynta. So wedyn ni'n gael? Yn ymwneud, nhw wedi cael seibiant bach i hydradu hanner ffordd drwy'r hanner yma, efo tywydd. So nhw draw unwaith pan oedd na anaf bach, ond dim byd mawr. Na, Cytuno, mae mor boeth o'r yna. Cyfle iddyn nhw gael diod yn y man. Chos mae amser ychwanegol. Hanner amser yn agosau. Dwi yn clywed, diolch i Gryw gwych sgorio yn ynglys ti. Mae rhaid chi gyrraedd rhyw dymheredd penodol iddi fod yn doriad dŵr swyddogol. Mae'n teimlo fel sy'n nhw'r gyffredin yn gorfod dweud mewn weithiau fynd i. Bydd y ddau dîm. Dwi'n meddwl mae'r sgôr yn deud y cyfan. Hanner cynta. Hwlffordd, bendant, rheoli. Bethau sgorio'r gol. Sa'n angen fi fynd lawr, Rhys? Drenewydd yn dod i fewn ni. Ac yn sgorio'r gol nhw, a wedyn mae'r momentum wedi gael y shift yma. Nhw sy'n edrych yn gryfach ar ddiwedd hanner yma. Dylan Rhys ar draws. A'r chwifan yn dod ar hanner cynta i ben. Hwlffordd yn mynd ar y blaen. 5 munud ar hugain, Jordan Davies yn taro. A nhw oedd yn rheoli. Ond yn ôl dath y Drenewydd. Craig Williams yn creu. Williams yn taro. Y prif sgorwyr yn taro i'w tîmau. A ni dal ddim callach ynglyn â phwy fydd yn cyrraedd Ewrop. Ond mae'n dipyn o gêm. Diolch yn ôl ato ni. Wedi'r egwyl fan hyn. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso nôl ato ni at Rownd Derfynol y Gemau Ail gyfle. A stori'r prif sgorwyr yw hi fan hyn ar Barc Latham hyd yn hyn. Jordan Davies yn rhoi Hwlffordd ar y blaen wedi 10 munud, ond unrhyw beth gall ei wneud, gall Aaron Williams wneud hefyd. Prif sgoriwr y Drenewydd yn union i'r sgwr just cyn hanner amser, ac mae'n gwbl gyfartal fan hyn, yn y gres, yn yr heilwen fan hyn ar Barc Latham. Ie, croeso nôl ato ni, y Marc Lloyd Williams wedi dod lawr i gadw cwmni fi. Marc, beth oedd dy argraffiadau di ar yr hanner cynta yna? Ie, nath Drenewydd 5 munud cynta ar y droed flaen, a wedyn Hwlffordd wedyn yn mynd ar gêm i'r Drenewydd ac symudiadau Hawkins, Jordan Davies yn y llun llaen, Henry Jones cael ar y bêl digon o weithiau ac yn creu cyfleon ac oedd achosi broblema i ganolcau y Drenewydd ac yn hyddiannol mi ath Hwlffordd ar y blaen, ond ia, hanner cyntaf gwych. Ni'n mynd i sôn am dactegau Hwlffordd, achos fi'n gwybod, o ti a Malcolm, o'ch chi'n joio jyst pa mor ymosodol o'n nhw'n edrych yn erbyn y Drenewydd ar ddechrau'r gêm? Ie, dim byd i golli yna'n bas wych i mewn o'n fanna. Dwi'n gwybod oedd Hawkins yn cam sefyll, ond oedd hi'n arbediad wych, wrth gwrs gan Dave Jones, o'n gwybod bod y llyman wedi cael ei godi, ond arbed yn wych gyda'i gorff yn fanna, ond wedyn, oedd y peli lletraws na ac yr symudiadau gan Hawkins, oedd o'n disgyn y ddefn o Jordan Davies mynd i cefn ac oedd nhw'n ffirio, felly oedd yn o Sears a Sutton im gwybod pwy oedd yn codi pwy. Ac o bêl letraws ddath y gol Jordan Davies yn rhoi Hwlffordd ar y blaen a mae'r nhw'n gwbl heiddiannol o fe'n ar y blaen hefyd. Oedd camgymeriad gan Craig Williams i ddechrau, ond a Jordan Davies, fel bob ymwysodwr yn siarp yn y cwrt Cosby, ond i fi camgymeriad Dave Jones i'n lle cynta, mae'r bêl di trefilio hanner can lladd a dylai fod o lia yn sefyll ar ei gwrt 6, tu allan i gwrt 6, os oedd yn gwneud hynna, so jyst yn codi'r bêl ac i gafal yn ei yn hawdd, ond mae di rhaid problem i Craig Williams, mi o'n gorau mestyn, a wedyn Jordan Davies yn glinigol ac yn sgori 15 gol o'r tymor. A pa mor hapus bydde Tony Pennock wedi bod, achos ar yr adeg hynny, Hwlffordd, mae'n lot o blant tu ôl i ni yn sydd yn rhaid, ond ar yr adeg hynny, Hwlffordd oedd yn reoli tempo'r gêm. Ia, mi oedd yn og, oedd Henry Jones, Shepherd a Fil oedd cael ar y bêl lot o Cowens a Walker methu cael yn agos iddyn nhw. Ond wedyn, chwarter awr cyn y diwedd, nath Hwlffordd dechrau disgyn yn ddyfnach ac yn ddyfnach, a wedyn oeddech chdi'n gweld y Drenewydd yn rheoli y meddiant a rheoli y chwarae, a dwi'n meddwl dyna sydd oedd y gol. A fe ddath gol y Drenewydd wedyn ni. Aaron Williams sgorio ddwy yn erbyn y bala, prif sgoriwr y Drenewydd tymor yma. Pa mor bwysig mae'r gol, Marc, ond yn bwysicach oll am seri'r gol? Ia, 6 munud cyn yr egwyl, a dwi wedi chwarae efo Craig Williams, a mae'r ansawdd ganddo fe i gael y croesiadau a mae mewn, ac Aaron Williams dwi'n tynnu hyn yn ôl teg at y postyn pell yna ac yn neidio yn uwch na Jenkins a Rhys ar y postyn ac yn penio'r bel i lawr, so dim gobaith Isaac Jones. O ran y reolwyr, Marc, pwy ti'n credu beth hapusa yn y stafell newid na? Dwi'n meddwl fydd y ddau weddol hapus, fydd Pennock hapus o ffordd i dim chwarae hanner awr cynta, a fi Chris Hughes wedyn yn meddwl, da ni wedi dod i mewn i'r gêm yn ystod i'r 20 munud dwytha. Felly mae'r tymeredd yn chwarae ran ac efallai dyna pam oedd Hwlffordd yn disgyn y ddyfnach ac y ddyfnach, ond yn gyfartal o lia. Marc, diolch yn fawr am y tro. Wel, tybed, beth mae un o gyn reolwyr Hwlffordd yn credu o'r hanner gynta yna. Mae Wayne Jones yn cadw cwmni i Nicky John. Diolch, Sioned. Yeah, Wayne, as a former Haverfordwest County manager, I'm just wondering, are you actually able to enjoy this first half? What have you made of proceedings so far? Yeah, enjoying it. Obviously a bit anxious. Obviously won Haverfordwest, so hopefully get into Europe. But yeah, enjoying it. I think, in all honesty, up until the goal there, a bit of a sucker punch for Haverfordwest. I thought they fairly controlled the game in the majority of the first half, and a well-taken goal there at the end. But yeah, I think it's all to play for now, and like you said, it's going to be end-to-end now in the second half here. 20 long years since the club were last in Europe. I know you were involved back then as well as a player. What are your memories of that time? And then also, what would it mean to the club to actually make that step forwards and get back into Europe this afternoon? Yeah, like you said, 2004, I was fortunate to be in that squad when we played out in Iceland. We had a great team there, and since then, the club has faltered a bit. I've been involved for the last 12 years on and off with the club, and obviously since the new takeover the last 3 years,
The new chairman's come in, he's redeveloped the club from top to bottom. And that's taken nothing away from David Hughes, who was the previous chairman who kept the club afloat and obviously, managed us to get to this stage. I'd like to think that we played all a little part in building where we are now. But, it's over to the big boys now. Tony, a friend of mine, these are guys who are well experienced, and I think, the team's developed, off the scene has developed, and they're a club that's growing strength to strength. One thing that's fantastic, I think, as well, is seeing so many supporters here today. Both clubs deciding to allow people through the gate for free, and it's created a fantastic atmosphere, hasn't it? It's brilliant, yeah, to be fair. Like you said, the sun shines out. This crowd, it must be 2,000 plus here. You can see everyone's mixing and that's what football's about. We're coming to the tail end of the season now, and it's an enjoyment day, but obviously there's a lot of anxiety in both camps. So. And you're feeling both emotions at the moment, I know. Second half, how's it going to go? Well, like you said, either way, I'm fearful from Newtown's height, presence. I think that if the game's going to get affected, maybe from a set play or a height, that worries me a bit. From a Half West supporter cap on, but down the sides, Half West have got so many threats. I think it's I don't think there's a couple more goals in this game. I think you could be right, Wayne. Wel, mae Ewrop o fewn cyffwrdd I un o'r clybiau yma. Mae yna 3 chwarter awr go fawr o PêL-DROED o'n blaen ni rwan. Dewch yn ôl ar gyfer yr ail hanner mewn cwpl o funudau. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso nôl ato ni at gêm olaf y tymor lle mae'n gyfartal rhwng y Drenewydd a Hwlffordd ac er bod y tymor domestig yn dod i ben heddiw, pidwch becso achos dyw PêL-DROED rhyngwladol ddim rhy beth bant. Mae ymgyrch Cymru i gyrraedd Ewrop 2024 yn parhau. Cymru yn erbyn Armenia a Twrci yn erbyn Cymru yn fyw ar S4C mis nesa. Ac i ni barod am yr ail hanner fan hyn yn y Drenewydd. Nôl â ni at ein tîm sylwebu, Marc, Malcolm a Dylan. Diolch Sioned. Bant ni felly. 1826. Beth yw arwydd y cad ni, dim blwyddyn. A ddim y flwyddyn gath Drenewydd i sefydlu. 1875 oedd ni. 1826, dyna'r dorf nawr yma. Ddim yn bell o 2000, ware teg, gwych fel nhw gyd yma hefyd. Tipyn o'r chlysur. Nid yr unig y chlysur mawr ni wedi cael tu ar diwedd y tymor yma. Fysa'r tywydd yn helpu. Pwy feddyliau? Pwy feddyliau? Ond mae'r dorf ar ben y cae fan hyn. Fysa'r chwaraewyr yn teimlo hynny. Mae'n un o'r un. Mae'n nerfs allan yna. Mae'n gyfle yn syth. Matty Jones sy'n clyrio. Shepherd. Yn ystyried. Henry Jones. Shepherd. Edrych am Davies eto. Oedd hwnna'n groesiad hyfryd. Yn temптio ar ymosodwyr. Na'n ses yn dda iawn i benio yn eithwr. O'n i'n meddwl, o'n i'n just bydd dros i benno. Ond dechrau gwell, yn dechrau rhaid hanner, just fi oedd Hwlffordd angen ar ôl yw'r gol na. Walker di ffigio yn sydyn. Mae yna le i Walker. Ismail yn y cwrt. Drenewydd ar ddechrau'r ail hanner. O'n i'n hanner edrych tuag at y dyfarnwr yn meddwl bod yna drosedd. Chwaraewch i'r chwiban. A dyna maen nhw'n neud. Jones ymlaen eto. Rushton! Yn disgyn ar bêl dros y bar. Wel. Sy'n mynd i fod fel hyn yn yr ail hanner am gêm sgynnon ni fan hyn. Chester. Yn i edrych ar yr arbedau gyda herwydd. Ti'n gweld y fan hyn? Ismail i fi, nath o gymryd cyffredin wedyn yn ergyd i fewn. Dyn yn y diwedd. Ia, dwi'n plygu nôl o fanna dydi Rysgyn at y mond un lle. Mae hwnna'n mynd wedyn de, jyst i'r rhwyd tôl i'r gol, ond ia, dechrau da gan y Drenewydd. Maen nhw'n dechrau yr ail hanner lle o'r ffenodd hwnna ar y cyntaf ar y droed blaen. Parod o Malcolm. Newn ni'n llwyno am yr arlwy yna, as mae fel hyn fydd hi yn yr ail hanner. Borg. I'r ymwelwyr. Mae wedi colli ffordd. Drosedd. Hefyd, wel, un yr un. Drenewydd yn gorffen yn chweched, Hwlffordd yn seithfed unwaith eto. Ni ddim yn cael yr clybiau ucha yn cyrraedd y Rownd Derfynol. Mae'n batrwm ryfeddol. Dyna'r tueddiad fel arfer. Weithio'r ddech Sheikh Wednesday yn Peterborough. Bydd yn y bych chweched. Casma, beth, Adar Gleision. Drenewydd eto yn y cornel. Robles, Williams yn y canol. Ismail yno hefyd. Robles, llawn triciau. Morton yn y canol. Nôl mae fe'n gorfod mynd. Mae Matty Jones yn bod yn galw yn bêl. Mae'n 30 eiliad reit yng nghanol y cae. Sears. Edrych am Williams. Ffordd yn dal i tir. Wilson. Hwna'n gallu cyflymu pethau pan mae fe'n dechrau carlamu fyny'r cae. Ambrosesi i Hwlffordd. Nwyth ar y blaen yn yr hanner cyntaf. Hawkins. Nw'n i wylio fe. Yn mentro hefyd. Ymdrech arall ar ddechrau'r ail hanner fa. Ie, mae'n taclus. Just 5-6 llaf, just y siarad Corey. Shepherd yn dechrau bob dim wedyn. Mewn at Henry Jones a Hawkins. Hawkins yn troi ddyn. Rwan, ti'n gwybod mae'n mynd i ergydio. Dim yn bell. Ti'n gweld Dave Jones yn neidio draws i gol. Ie, mae'n hawlio o'r ci gornel, mae'n dyfarnwr. Tipyn agosach, dyna. Dyna ddim gwiriad i dod. Ond gyda nhw flaenwyr sy'n siarad o gwmpas un a'n licio cyffredau cyntaf a'n licio teimlo'r amddiffynwyr, felly mesio'r peli mewn i traed nhw. Hwlffordd, Watkins, Jordan Davies.
Henry Jones. Pum munud i mynd, yn ddechrau'r ail hanner. Wedi bod yn pnawn hir i'r rheini. Sydd wedi bod ma'n gynnar yn gweithio, yn sicrhau bod popeth yn ei le. Mae yna fwyd, mae yna diod, mae yna groeso. Mae'n gynnes iawn heddi, gyda'r tywydd yma hefyd. Ond y gwirfoddolwyr, mi'n gweud y trwy'n amser ble fydden ni yn y gyngler yma. Heb rheini sy'n rhoi amser. Lle gwell i fod. Gêm PêL-DROED yn yr heilwen. Cyfan yn gyfartol. Cyfan yn y fantol hefyd. Mae'n siŵr bod wedi cymryd tipyn arian toli bar na pnawn felly. Wel, bod yn cadw ddim ond am ddim. A ni siarad am hwn am y podlediad sgorio, wythnos yma, plug i podlediad sgorio. Be sy'n well, 200 y talu 10 pint, neu cael 1000 mewn am ddim, ond maen nhw'n gwario tŵl y bar a cael y bwyd mewn. Felly bod nhw'n gwario mwy na 10 pint. Wel ie. Mae mor braf cael torf yma. Go iawn. Gadael nhw wedi mewn am ddim bob wythnos os di fel un. Ac wedyn, Cymdeithas PêL-DROED siwr yn un mwy o bres iddyn nhw. A mae cefnogwyr sy'n dod i fewn. Roedd rhyw gyfartaledd o 250, gadael 1000 i mewn am ddim. Sa'n yn gyfwy o noddwyr wedyn efallai. Gan o bobl yn cael gweld y dysbysebion ac yn y blaen. Hyn da ni isio, wyna siawns o'r un. Da ni'n gwybod sy'n dod nesaf dyna. Mae'n mynd yn dafliad hir. Bydd sytyn a sys eb sgorio tymor yma gyfe. Henry Cowens sy'n gobeithio fydd hynny yn newid o'r dafliad yma. Do ddim wedi digwydd, Ismail. Nôl at Matty Jones. O, Sears. Oedd yn disgwyl y cymorth i gyrraedd. Oedd neb yno. Mae'n mor dyn, mae'n mor agos. Fysa na neb yn mynd i deud pa ffordd mae'n mynd iawn. Ond tîm isio bod yr un sy'n neud y camgymeriad. Tîm isio bod yr un sy'n ddim yn canolbwyntio bod chdi'n barcio dy ddyn ar tafliadau hir, ar cicia rydd, ar cicia gornel. Tîm isio bod ar fai. A hyd yn oed nawr, o'r gynnar a hyn ar ddechrau'r ail hanner, chi'n edrych ar yr oriawr ar y cloc, gweld yr eiliadau yna yn diflannu. Eiliadau ola'r tymor. Cofia di de, Jiws a fi, oedden ni'n meddwl fel yna. Ni beth oedden ni'n fel am y moment. Sgorio, curo'r gwpan, penawd ar papur. O ges i llawer gwaith Jiws. Ond fel o'n sodwr, ti'n fod yn siarad does yn y eiliad ola na os ti'n digwydd Bale yn cwrt Cosby. Triciau gan Robles, Rushton sy'n y canol. Dacl yn bwysig. Dal yno i'r Drenewydd dros ben pawb. Dylan Rhys y capten oedd yno gyntaf Hwlffordd eto. Mae o'n glefar, hefyd. Mae'n aros o'r ei draed, dwi'n mynd i neidio i fewn yn y cwrs Cosby, ond mae o'n disgwyl y cyffyrddiau cyntaf. Mae'n disgwyl mynd i bel cyntaf, mae'n disgwyl y cyffyrddiau cyntaf dallan ni, ac yn dwy ni wedyn. Ni'n clywed Sybrydion bod yna eilyddio ar y ffordd. Hwlffordd sy'n parhau ei eilyddio. Dwi'n ni fwy am hynny yn y man. Troethwch chi'n meddwl Ricky Watson dod yn cau. Dwi'n ni fwy am hynny mewn eiliad. Y newid cynta. Newid chwaraewyr yn golygu newid mwy. Just chwaraewyr, siap ac ati, Malcolm. Yndi, os wrth chi'n dod â bog oddi wrth y cae. Na ti'n edrych ar. Ydw'n dod â ddiffynwr i fewn. Yndi mae o'n, mae'n dod â ddiffynwr i fewn, felly dyma'n mynd i newid y system. Mae'n just newid bog am Watts. Mae bog yn stryglo, mae'n hoblan. Mae Borg yn gadael felly. Oscar Borg. A Ricky Watts ymlaen yn ei le, fel o Malcolm yn gweud am ddiffynwr. Oedd e cyntaf gyda Hwlffordd yn 2009 wedi cael cyfnodau i ffwrdd. Yn ôl at beth i stig yna, Malcs, de. Os gyda fanna fi rwy'n fel dog am ddiffynwr profiadol. A cynnig o bath yn ymwysodol i chdi hefyd, mae'n gondad a di fewn i ganol cae. Ond mae cydbwysedd cydbwysedd y tri yn y cefn, ond mae Dylan Rhys di gorau mynd o'r dde i'r chwith. Ydyn am di effeithio ffordd mae Hwlffordd yn ymosod. Mae da fi newyddion i chi o Wembley. Llongyfarchiadau Notts County. Ond wedi ennill ar giciau o'r smotyn yn erbyn Chesterfield ar ei hôl i ddwywedd, 2 gol yr un, holl ffordd i giciau o'r smotyn. Mae rhaid bod i nerfen nhw a'r chwal ar ôl y tymor maen nhw wedi cael. Maen nhw fyny gyda'r Wrexham. Llongyfarchiadau. Ac
mor heiddiannol. Bod met fi, Paul Cook yn reoli Chesterfield. Bod fi'n chwarae Norwich City fo'n gilydd. Ond na. Dwi'n mor ddiolchgar. Notts County fan hyn. Falle bydd Zeri Ismail yn hapus wrth y gyfnod yn Notts County. Ismail, dyna ni. Tach bach fan hyn. Ie, yn os yn gardyn melyn, fatha, Olia. Mae'r Conor Rowland dydi gynto'r Seintiau Newydd nhw yn arfan Notts County. Drenewydd yn poeni am hynny. Maen nhw'n mynd i gael cic rydd, maen nhw'n lawio. Dyna oedd hi. Llaw i fyny, yn ffodus mae ochr na'r linell wen sy'n dynod i'r cwrt oedd yn sefyll. Mae angen i Hwlffordd signo'r pwysau rwan dydi. Da ni'n gwybod 10 munud sydd wedi mynd o'r ail hanner yma. Mae Drenewydd yn rhoi pwyso ar y pwyso ar yr ymwelwyr. A maen nhw wedi colli bog sydd wedi bod yn reit awdurdodol yn y cefn. Ar ei hôl hi, ar y dechrau y Drenewydd, nawr yn gyfartal. Ydyn nhw'n gallu newid y cyfan. Matty Jones yn beryglis a droed chwydd, postyn, pella. Ond i bron yn berffaith Sutton. Nôl yr anw, dechrau to. Craig Williams, asesu'r sefyllfa. Edrych am Ismail, gan y gigol yn arall. Aaron Williams wedi fewn ar y postyn pella ar y cicrydd na gan Matty Jones. Ni'n bel bach dda, ond oedd gorau am ddiffyn ni'n gadan ac yn gryd. A drychwch ar y cewri yn camu mewn tuag at Zach Jones. Sutton, Sears, Williams. Na'r dryndod. Maen nhw'n gallu chosi problemau. Sut groesiad fydd hi, os dawi o gwbl. Dath hi'n y pen draw. Williams yn troi. Wel, siomedig yn y pen draw. A Blair, dwi'n ydy sôn efo'r cyfredau hir, newid yr arddull, mynd yn fyr y tro yma, a wedyn roedd yr ansawdd ddim yn gorau gan Sel Ismail ac wrth gwrs Aaron Williams yn gefn wrth gol. A ti'n mynd i gael y pŵer i mewn pan ti'n troi fel y... Ie, dwi'n mynd wrth y gol, ond am llawer o opsiynau, ddim yn dod i fewn i fod gysgosod rhywun arall chwaith. Dal yn gyfartal, dim llawer yn gwahannu'r ddau dîm. Beth yw'r ffactorau felly sy'n mynd i? Wel, sicrhau'r fantes un o'r clybiau yma. Hwlffordd, dyn nhw wedi bod i Rownd Derfynol o blaen. Cwpan Cymru, cwpan y gyngrau'r braidd ddim byd Drenewydd. Nid yn unig maen nhw wedi bod yma, Mags. Maen nhw wedi ennill y Rownd Derfynol yma. Ia, just barn fi di hyn. Mae pawb yna i brofi fi'n anghywir yn wedi Hwlffordd heddiw, ond beth yw'n profiad mor bwysig mewn amser fel hyn, mewn gema mor fawr a hyn, a mae Drenewydd llawn o'r profiad yna. Fil i Hwlffordd, Henry Jones. Ddim yn llawer Henry Jones yn yr ail hanner, a Cowans yn Ciro Jones, a hefyd yn Ciro Wilson, gwych gan Cowans, Rushton. Williams yn gallu cael yna, Lee Jenkins i Hwlffordd. Ti'n teimlo, James, y tîm fel am Hwlffordd, gyda nhw'n byd i golli, nagos? O, Jones, edrych am Davies, yn glyfar eto. Ddim yn granio'n garedig. Dwi'n meddwl byd i golli, na, agos, ond os di Drenewydd sgorau nesaf, dwi'n meddwl Hwlffordd yn ddod mewn ni. So mae rhaid i Hwlffordd i cadw sgor fel mai ac eisiau'n deud Gicas Motyn, neu bod nhw'n sgor y gol nesaf. Ia, bron y bas berffaith eto gan Henry Jones, doedd efo'r hediad Jordan Davies. A Bruce Esi. Yn bygwth. Er gyda Bellter, wel, chi'n fe, Shepherd. Mae fe'n gallu taro nhw, cic gornel fydd hi. Sutton, Pen Sutton, gael ei daflu. A Tabel yma'n un i gael y gwiriad edrych am mynd. Mateb Shepherd yn dweud i llawer. Dwi'n yn siŵr, os dwi'n taro Sutton i lawr os rhywbeth. A chdi beniad. Dwi'n mynd am y gol. Wel, oedd Shepherd yn dal i ben fel sef yn credu fel yna mynd i fod yn agos. Ciciau cornel wedi bod yn bryn, hyd yn hyn. Hwlffordd, mae'n i dda. Ddim yn wael gan y gol geidwar chwaith Dave Jones. Ydyn nhw'n mynd i wrth ymosod. A chi'n gweld y sefyllfa. Cael y teimlad, unrhyw gêm arall, bydd wedi taflu hwnna allan. Cos oedd Ismail, bant y fe. Allan nid y gêm yma. Ar yr adeg yma, ta beth. Di Hwlffordd yn mynd i'n tal iawn i weld yndi. Dwi'n gwybod pam ma'n o'r rei gornel i mewn fel la, mor ddim. Falle bod nhw'n gorfod dyfyr a trio chwarae o gwmpas, cadw'r meddiant. Ydyn nhw ddim yn tala, mae Drenewydd gyda digon opsiynau tal.
Gan bod Wayne Jones yn yr amser yn nodi hynny hefyd. Mae Walker allan ei ffordd, beth i'n ôl at Henry Jones. Wilson, Davies lawr y canol, Hawkins. Os yna gyfle i Hwlffordd, Hawkins yn asesu'r sefyllfa, nôl at Fil. Davies nath i'n glanio yn gywir, ond mae Sears di achub y Drenewydd fel yna. Chwarae campus. Ia, tro cyntaf ni weld Jack Wilson yn ymwysodol. Mae'n berig, mae gen o'r cyflymder, mae'n agor o coesau yna. Mae gen o'r cyflymder ni chwarae. A dwi'n rhyddhau Hawkins ac efallai Jordan Davies yma yna, lle geisio hitio efo pwer pan fydda jyst i pasio i'r post i'r bethau yna. Ia, di ar i droi chwitho hefyd oedd ac o'n i'n meddwl siarp i gorffo, ia, a mae'n jyst i'n cicio mewn i'r llawr, ond ei, chwarae pwrpasol gan Hwlffordd. Oedd i'n bwrpasol eto fyna gan Abrw Zesi, ond Rushton oedd yn ôl i'r Drenewydd. Chydig mwy o feddiant gan Hwlffordd. Hawkins yn rhwythro eto. Matty Jones yn ôl. Hanner camgymeriad Aaron Williams yn manteisio'r eilydd Ricky Watts. Croeso'r gêm, a mae Jenkins yn disgyn. Mae Jenkins yn cael cic gryddol at y pwynt sy'n gynharach Malcolm o ran profiad Drenewydd o ennill y Gemau Ail gyfle. A mae lot o'r chwaraewyr dal yma. Mae yna 6 dal yma trwetha. Oes. Y gol geidwad o 5 o'r amddiffynwyr a Rushton. Fysa chdi mynd edrych ar ni, ia, mae nhw efo'r profiad yn illa nhw bydd yn hyd yn gallan o'r goesa. Gynno Hwlffordd coesa ifanc allan yna ar y cae. Gynno nhw mae profiad o gynno nhw goesa. Tywydd yma ti angen yr egni. Jack Wilson tro gyntaf ni weld o yn rhedag. Mae o mor dda yn cymryd i ddyn ar a enni a curoedd ddyn. Sam llawer o ddynion allan yna ar y cae sy'n medru wneud hynna. Mae rai chdi gael heini ar y bel. So, da ni gael mwyaf a bwrw Seisi do'n ymosod lawr y chwith yn yr hanner cyntaf a'r ail hanner yn ytrach mae Jack yn mynd gynnig i lawr os gallu. Watts yr eilydd. Peniad ymlaen. Cowans i'r Drenewydd. Ishmael wrth y heibio i Watts sy'n newid ymlaen i'r cae. Mae'n drosedd. Wel, geith yn hyn eto. Ishmael yn just tiptoio tu mewn i ddyn a Watson. Wel, os di PêL yn mynd heibio i ti ddim. Mae hanner awr i fynd, ond mae'n teimlo'n barod. Fel cyfnod pwysig wrth i Ishmael, bentro, pam lai. Un anol. Mae'n sefyllfa fregus i'r ddau dîm ar hyn o bryd. Beth sy'n mynd trwy meddyliau? Bod hanner awr i fynd, bod amser na'n mynd i hedfan heibio. Dwi'n gwybod, a pan ti'n blino, ti'n mynd y penderfyniadau cywir bob tro. Ac i fi fyna, Ishmael ddim yn neud hynna. Croesiad i'r postyn pellach, os ddim yn cyffwrdd neb, mae'n mynd i mewn, ond sicr ddim yn postyn cyntaf. Sutton yn penio. Mae'n ennill popeth ar hyn o bryd nebyn Hawkins, ond beth am hyn? Wilson o'r cefn, Davies yn y canol, Wilson i Hwlffordd, Davies! Mor agos! O mor bell, syth mewn i'r gol geidwad hefyd, pawb ar lawr. No dim gol. Pam sydd wedi penio hwnna? Ti'n gwybod, mae Davies yn y gol, dyn nhw'n Cymru ar di. Ddim yn credu. Efallai bod ormod o gyflymder ar y croesiad gan Jack Wilson. Ond o fanna, eich di daflu dyn iddi fynd. Dwi'n mae'n taflu di fe'i draed yn sych chi ben. Ti'n mynd i reoli'r peniad y well hefyd, dwi'n hollol da lle ti'n dod o, ond dwi'n meddwl sa Jack ddim mynd i wneud y well. Dyle croesiad, tynnu chdi bach o bwyth allan ohoni. Ond y peth ydy, fel ymwysodwr fanna, dan di greu yn amser chdi, mae'n eich di gymryd, os dwi'n di gael y clec yn y golwr, mae PêL yn gynrychioli, ond os dwi'n cael clec, A ti'n Ewrop. Diolch yn brifo pan ti'n sgorio, byth. Mocho mae ddechrau ddewl, allan yno. A bryd nes di nhw? Wel, am gwmni sydd â fi asesu cyfleoedd, 2 ymwysodwr o bryd. Cyn ymwysodwr Cymru Malcolm Allen, o'r gwrs sydd dal y record o golion uwch yn Cymru, Marc Williams. Na'n dafod yn nhw. Am PêL gael Corey Shepherd i ddechrau y rhediad na. Yn ymwysodiad na, dyle fi ddeud. Jones. I Hwlffordd, wrth i Cei Williams glyrio. Am sefyll yn y pen draw. Chwarae o byw o'r esbyd. Pnawn braf. Mwy i ddod o'r hyn sy'n digwydd ym Portugal dros y penwythnos. Eich bwyntiau rali Portugal. El
Alvin Evans yno yn y cymalau cynta. Diolch i weld y cyfan os ni'n hanner o'r 9. Giro d'Italia yn parhau, rygbi fory. Chi'n cael eich 5 munud ar 20 i fynd. O bosib. Fe allan i gael amser ychwanegol. Cicio'r smotyn hefyd. Mae rhyw deimlad bach yn yr awyr bod rhywbeth ar fi'n digwydd fan hyn ar Barc Latham. Ismail ar y bêl. Y Drenewydd yn ceisio creu. Hwlffordd wrthnos diwetha. Dal i tir y Met Caerdydd di sgôr. Mynd yr holl ffordd i gicio'r smotyn. Drenewydd yn ennill o 4-2 yn y bala. Mae'n syndod ys i o dda o Faes Tegid. Smell o Drenewydd yn heiddi o'na. Ond mi o'n nhw. Ond chi'n edrych nôl, gath bala gyfleoedd. Cwpl o goliau Drenewydd. Braidd yn ffodus. Goliau Ewrop i hun gan y gol geidwad. Drwy'n gallu bod yn wahanol iawn ar ddwrnod arall. Bod y Drenewydd yn heiddi ennill. Mae'n od rhywsyd. PêL-DROED ti siarad amdol. Ie, na fe, na pam. Na gyd ydw i ddweud. Ond mae hon yn agos. Dwi efo chdi, mae yna rhywbeth mynd i ddigwydd yma. Mae'n poethi, ond ti'n gwybod mae yna rhywbeth, mae yna ddigwyddiad yn mynd i ddigwydd. Cowens yn ei hyrddioi. Eto Sears yn cyrraedd na gynta. Jenkins sy'n clirio. Yn gwr ifanc na. Jensen just ar ei sodlad oedd. Na fod rhagweld y peniad yna gan Sears. Mae'n gwybod mae'n mynd i giro. Unwaith, mae wedi amseru yr hediad yn yr awydd. Mae'r rhai fo fynd. Lee Jenkins eto uwchben ar Williams. 1 ar 20 yw Lee Jenkins. Yn wych yn y cem. Nawr de, angen bod yn gadam yn un Craig Williams nefyd Davies. Mae'n drosedd. Oedd o ddim yn mynd i wneud dim byd arall ond tonio fo lawr yma na. Oedd o gymaint allan o'i safle. A mae Hwlffordd yn gwybod hynny. Mae hwnna'n gadw melyd dwi'n siŵr. A mae'n gwybod am hynna, dwi'n gwybod bod Ryan Sears lawr. Dwi'n afyn y cwrs cod. Dwi'n meddwl na cramps gyda fo. So wedi codi i brynon, so fo cramp. Ond o Craig Williams yn broffesiynol os di licio, ond mewn, be maen nhw'n galw o'r black art. Ond gael cardi melyn chweith? Pan gath o'n cardi melyn? Mark Jones, gael gen dda i fyny rwan, ond i agofio i gardi allan. 500 mwy o gem y cyngraedd i Craig Williams. Sears. Naid fawr mae giro'r peniad ar glanio yn anifyr, ia? Ie, disgu. Lletwyth y fanna dydi. Mae dal lawr, nawr tas hyn yn uwch yn Lloegr, byddai'r rheolwyr yn gael nhw draw. Mae Hwlffordd wedi wneud, bod nhw'n fwy llwyfr Hwlffordd yn dod draw. Drenewydd ddim. Dwi'n synnu bod nhw'n wedi gael nhw draw. Ydyn nhw an, ydy mae Chris Hughes yn un deitha chwaraewyr dod i'n ôl dŵr. Yn dydyn nhw, maen nhw'n aros yma. Mae Hwlffordd bendant yn dod i'r ochr y cae, sy'n neud synwyr. Y chwaraewyr Drenewydd fel Defed mewn cam, maen nhw wedi chwilio'r unig rhan o gysgod ar y cae cyfan, a maen nhw'n aros na. Dyn nhw ddim yn symud. Ac ni edrych yn ôl ar y goliau. Teimlo fel amser maith yn ôl. Jordan Davies yn on, 4 munud ar 20. Ie, golwr nhw. Da i feddwl o fanna, ni ti'n hawdd i Jordan i sgorio, a wedyn. Dwi'n licio'r symudiad, fel blaenws, dyna sa'ch chi'n neud, mynd rhwng chwaraewyr, syniwr wrth y dyn, a neu jyst gofyn, please, mae'r croesiad efo safon arni, a Craig Williams yn neud hynna. Mae'n gyfle fentisio rhan i Hwlffordd, mae Ryan Sears gen o'r canol allan o'r amddiffyn. Dyn ychwanegol yn y cwrt Cosby yna. Eitha brisi am y gol. Henry Jones am y gol, bendant gyda bo'r gallu i wneud. Ti'n deg lladd? Mae'n werth cynnig, ynddi? Teimlo'n bell, y Rongl yn teimlo'n annaturiol, yn pwy o yw'r Henry Jones, postyn pella, dros pawb o'r ath i'ch yn beth, ddim yn bell, Jordan Davies yno. Wow, am eiliad o'n ymwneud yn cael ei dynnu nôl gan Cowens. Mae fe'n edrych ti ar dyfarnwr. Wedi holi'r cwestiwn, wedwn ni. Gofod y cefn. I'r o'n i ffynner o'r postyn pella. Cowens oedd o. Dyma na ti neu gorfod cael cyffyrddiad ffynnu ar draws yn ôl y corridor yn sicrwydd am ot. Ti'n hollol iawn. Ti wedi bod yn fo gymaint dy hyn, met. Ond mae'n ei ddeud ydi hyn. Nath o gall allan ar Cowens, do. Watts. Ola Jones. Nath o gol. Nath o gol o'r Eitha gyfle arall. O, gwych. Un o'r llychlygwyr yn
codi i Beniol fan yna. Shane Sutton. Robles i lawr nawr. Fes ni'n ôl yn y cae, yma yna eilyddio fan hyn o ran y Drenewydd, ond yn paratoi i eilyddio. George Hughes yn ôl, ie. Ie, Cowens, os ti'n dweud. Cowens neu Walker. Walker yna. Cowens di bod bach Ruston sy'n edrych. Ruston. Mae'n edrych i gau drwy. I fi, George Hughes, ti'n gwybod y hyn, mae'n just yn un sy'n eistedd yn ganol yma. Just yn stymnig ydi o. 10 cardyn melyn tymor yma. Felly ti'n gwybod pa fath o chwaraewr ydi o'n dod i'r gau. Just i fi cymysgu bethau yno, erwydd dweud gwir yn yr ail yma, mae Feel, mae Shepherd, mae Henry Jones wedi cael gafal ar y bel lot gwell na mae Walker, Cowens a Ruston. Craig Williams. At Matty Jones. Pas hanner Craig Williams. Asesu'r sefyllfa, gweld Jones mewn lle nawr yma. Williams. Digon o le lawr y dde, Robles yn opsiwn o'i flaen e. Walker. Ediad hwyr. Shepherd. Dwi'n gweud bugeilio eto, mae'n y man fan yna, achos dyna'n union nath e. Feel nawr i Hwlffordd. 20 munud i fynd. Os rhywun yn gallu taro, mewn amser o cynegol ar y ffordd fan hyn. Nawr, ti di sôn yn barod am defaid a bugeilio. Mae Ruston sy'n gadael. George Hughes ymlaen yn ei le. Be ti'n neud i hynna? I fi, cwys a ffres ydy. Ond gofyn i chdi dwi bach. So, di'n rhan mwy amddiffynol? Neu di'n rhyddhau? Rhyddhau Cowens. Di'n rhyddhau Cowens i fynd i chwarae y glaen o wedyn. I gael i egni fo, neu ymdrech o. Ie, ond ti'n sbio ar hynny, mae Cowens gyda Henry Jones yn istaw am dros tam ar awr. A rwan, un am dynnych bach fyr ydy George Hughes, oedd o mor siarp ar Henry Jones, felly geith o i bach fwy o le yng nghanol cae rwan. Ar y gair Henry Jones, yn troi, yn disgyn. Cos pan ti'n dod ymlaen, mae Leilydd, mae'n anodd gyda mewn i tempo'r gêm, lle mae'r chwaraewyr, pwy sy'n chwarae wrth ochr di ac yn ymlaen. Mae John Cowens a Walker di dwi'n chwarae ar ei gadar yn y hanner awr dwytha. Dwi'n gadw Jones yn istaw, a Shepherd a Feel. Dwi'n wedi deud enw Feel llawar ystod y gêm yma. Mae trymau bach yng nghanol y cae. Dim ffordd drwodd. Cowens yn cael drws yn glep. Digon yn ôl gan Hwlffordd. Wrth y Drenewydd geisio wrth ymosod. Watts y Hwlffordd nôl ar Jones. Eto, cyfyd y sting. Oedd wrth yr ymosodiad gan Drenewydd wneud Hwlffordd yma. Just cadw'r bel, cadw'r ddeddiad. Dwi'n licio y rongfa yma. Shepherd yn ei gynnig yn ganol y cae i'r amddiffynwyr. Bob tro yna. Ewrop yw'r wobr. Mae'n dipyn o wobr. Seintiau Newydd, Cei Connah, Phen-y-bont yn o'n barod. Mor braf cael y pedwerydd saflen yn ôl. Dyna'r wobr fan hyn yn wahanol i dymor diwetha. Ti'n sôn Ewrop yw'r wobr. A ella mond un cyfle geith nhw'n ei gyrfa i chwarae'n Ewrop. Mae rhaid nhw ddeall hynny i ddechrau. Ia, lles arian, proffil bendant, tygrydau, delwedd, sylw. Profiad a hanes, wrth gwrs, i Hwlffordd fysa fo fwy. A ni'n edrych ar hanes clybiau Cymru yn Ewrop. Wythnos yma, ni wylio hon, Wilson. Sears, dim gwaith, ar ôl yr anaf. Watts. Hawkins dal yno, clyfar gan Hawkins. Wilson eto, cwpl yn cywio yn y canol. Drenewydd yn cyrrio. Nes i greu rhestr o pwy mae clybiau Cymru wedi chwarae'n erbyn yn Ewrop. Man City, Lerpwl, Celtic, Aberdeen, Porto, Dynamo Kiev, Copenhagen, ac eifyn ymlaen. Ddim yn beth ydy man. Ddim yn wael, nag yma. Dwi'n gwybod mae yna ffactorau gwahanol o blynyddoedd ers y Seintiau chwarae Man City a Lerpwl. Ond eto, ddim yn wael o gwbl. Wel, o'n i yna efo chdi, dol. Dyna faint o hir. Wel, Marc yn y garfan, pan oedd Seintiau gwrdd y Lerpwl, os dwi'n gofyn iawn. Gog sy'n gol yn cam sefyll yn ôl y
dyfarnwr cynorthwyol. Wilson i Hwlffordd, am gyfle dros y bar, am gyfle, ac ai dyna'r cyfle mawr i Hwlffordd. Am rediad, am bel. Oce, byddech chi ddeud weithiau, mae'r rhediad yn neud y bas. Oherwydd mae o wedi dechrau ar y rhediad yma, ond mae weledigaeth a y bas, rwan, cadwad y ben. Mae Dave Jones di neud ti'n hawdd i chdi, mae wedi dod allan o'r llinell gol, mae o hanner ffordd, mae o'n safle nynlla na, mae o just isio bod yn hunan feddiannol, mae wedi codi ben, mae wedi weld o. Just a nerth, mae'n plygin ôl. Plygin ôl, Ti'n gweld yr un o ail chwarae fanna, mae Dave Jones di mynd i'r dde, mae di gadael y gatra fanna i'r chwith fanna fo, ond pasio'r beil i mewn mae isio. Pasio. Mae Dave Jones hanner ffordd yr awyr, ond yn gyfle uraidd i roed Hwlffordd ar y blaen. Ti'n sôn am y symudiad tro cyntaf yr redag ti mewn i Matty Jones. Ie, a fe'n gyfle bach na Matty, cofia. Mae wedi dod mewn fwy i'r gêm yn ystod 20 munud dwytha yma, Jack Wilson. Mae'n creu problema, ond dyna wedi sgorio fanna. Mae'n gwybod hynny un. Gobeithio nitho ddim chwarae i feddwl o wan de. Mae'n gyfle arall rownd y gornel. Mae'n i'n wedi ddysgu fe wella yna. Dwi'n cofio fo, fi ffonio chdi amdano fo. Oherwydd o'n i eisiau gyrru un o dau scout i wylio fan y 19 oed. A oedd o'n chwarae chdi i Gymru. Chdi'n deud am i agwedd o. Ond oedd hyn cyn i anafod oedd. Dal di cael 10 gol am o'r gystadleuaeth tymor yma, a di sgorio yn erbyn y Drenewydd o am gael un o'r reina yn yr adeg yna. Mae'n anaf fan hyn, mwy o oedi. Chwarter awr i fynd. Hwlffordd yn paratoi i elyddio eto. Jack Leahy yw'r gŵr yma, sy'n paratoi i ddod mlaen. Leahy o'r fenthyg o Gaerdydd. Chwaraewr canol cae yw Leahy. Mae'n enwog am sgorio gol fuddigol anhygoel i dîm ifanc Caerdydd yn erbyn Abertawe. Wastad yn help am gwneud yn erbyn Abertawe. Bydd yn gwybod fan hyn gwedwch, dyma'r anaf. Fil o bosib dal i studs o bosib dyfalu fan hyn i fod yn ochr onest. Erbyn y driniaeth. Sain y chwarter awr i fynd, un o ddyn. Cyfledyn yma doedd. Dyma hi. Unwaith ti'n neud y rediad, unwaith ti ddim yn cam sefyll, am bas i ddechrau fo, wan, un yn erbyn un, mae'n cael digon amser i ddod ni droi siap i gorff i trio cael rheolaeth ar y boli. Ond ti'n gweld pwrodd y bas, pwy sy'n cael weithio'r fwy ymosodol, Cowens o George Hughes, mae'n agos i Henry Jones o fanna, a dyna mae wedi cael dechrau dod fwy mewn i'r gêm pan mae Cowens di symud wrtho fo. Mae rhywbeth yn mynd i ddigwydd pan mae Henry Jones ar y bel. Felly, mae chwaraewyr Hwlffordd yn trio gwylio amdano fo tro amser. Fe fyny Henry dal i ffendio'r ongl, y pocedi, y corridor. Derbyn y bel neu fewn, mewn gwybod beth eith o ennill y gêm yma. Efo pas, neu efo ymdrech, neu dan o sgil bach. Mae'n siŵr o fi'n meddwl bod e wedi da'r bas na drwyfod at Wilson oedd i berffaith yn hon yn glanio gwedwch. Sutton sy'n gwylio hi. Davies yn rhoi dan bwysau gwych gan Sutton yn yr eiliad yna ar yr adeg yma yn y gêm hefyd. Jones. Ond oedd o'n licio, oedd o'n clywed Jordan Davies. Nath o'n neud rwy'n cael llad iddo fo. Jordan Davies yn dal o'i fyny yn y diwedd a ti ddim yn un yn 34 oed sy'n gweld rhyw fachgen bach ifanc yn carlamu yn ei pwysau tri o ddwy'n y bel fa. Williams, Robles yw'r target, Dylan Rhys yn o gynta. Cowens i'r canol, Aaron Williams eto i'r Drenewydd, am y post yn pella ar ath e'n ceisio i gosod i. Dicio'r syniad. Ie, chdi gweld y bwriad, pob yn dweud ffeiniau yn ôl o'r cyfeiriad, mae di dod o, ond dod o mor bell. Heibio'r post yn pella, oedd hi'n anodd cyfeirio hwnna a cael y pŵar i mewn. Pŵar, ie. 12 munud i fynd am Blawn yn y canolbarth, y tywydd yn berffaith. Y gêm yn gwbl gyfartal, y cyfan yn y fantol, yr hael yn dechrau fel awr, mae'r cysgodion yn mynd yn hirach. Am sefyllfa sydd dan i fan hyn, 12 munud i fynd. Amser ychwanegol yn agosau. Cicio'r Swatyn, yn agosau. Yr India di cael moc. Sutton,
Dwi wedi deitha chi o blaen boes yna ddal i ddeud. Yn yr 20 mlynedd dwytha, mae yna fwy o goliau yn cael ei ildio yn y chwarter awr ola o gema. Felly, digon o amser am gol i ennill y gema i un tîm. Pan yn gofyn 3 pwynt. Dwi'n eisiau setio'r cofis, ond 2 flynedd yn ôl, Drenewydd be, 3 gol mewn 10 munud dwytha i ennill y gem. Yna beth o'r blaen. Do. 5-2 ar yr ofal, y Drenewydd, oedd yn Drenewydd yn cyrraedd Ewrop drwy'r gyngrau'r tymor diwetha. Dwi'n ceisio gwneud i mi am y trydydd tro yn ôl. Dechreuodd i tymor nhw yn sgil hyn i gyd gyda llaw ar y 7fed o'r Phenaf blwyddyn diwetha. Ac yn ennill, nebyn tor siafn yn Ewrop. Os chi'n meddwl hefyd, ond yn Ewrop tymor cyn hynny, maen nhw wedi chwarae'n ddi-dor ers tua 2020. Dyna pam ti isio carfan cry a carfan cryfach. A cysadlu am y pencampwriaeth. Bydd soddi. Dyna mae Malcolm eisiau weld. O ti'n flin yna yn y gyntaf yma, beth mae'n rhaid i fod? Wel, rwystredig ydi o, dwi'n gweld faint o dda di Chris Hughes. Ac os dydi o'm yn cael pwy bynnag sy'n tu ôl o fo yn neud arian iddo fo fynd soddi. Dwi'n siŵr sy'n Chris yn mynd ato fo dweud, dwi'n siŵr 1, 2, 3, 4 chwaraewyr o'r clwbiau yma. Hein ydyn nhw, hein di'r safle maen nhw'n chwarae, hein di cryfdad nhw. Da ni angen nhw i fewn i gystadlu yn y Seintiau Newydd. Unig beth dwi eisiau gweld ydi, lle maen nhw'n mynd? Lle maen nhw'n mynd? Dyna'r gyfeiriad ni. Dwi'n eisiau dechrau eto. Y cwestiwn ydi, y Seintiau Newydd wedi gyrfau eto, dydi. Bydden nhw, Mike Harris yn benderfynol bod nhw'n cyrraedd grŵp y gyngres y tymor yma. Wel, fi'n ambygyddiad sac na fi. Ar ôl fe'n digwydd tymor dwytha fo'n Limbrick. O, sydd ydych chi bach gosach na nath Limbrick i'r grŵp eich fydd o'n iawn. Matty Jones, mae'n i dda, ond Williams eto yn cyrraedd. Gwthio oedd na, neu cam sefyll, naill ffordd o'r llall. Mae'n gegrydd â ni mewn y 10 munud olaf yn hyn. Ac yno, Drenewydd, Nigel Harris, does. Ar y fainc. Iwan Evans. Ia, chwaraewyr ifanc. Dod i'r cae. Harry John. Melia fo'n dod i'r cae. 37 oed ydi o. Ben Fawcett nôl ar y fainc. Hefyd i Hwlffordd. Yn opsiwn byddwch chi'n tybio. Dwi'n ymwysodol. Ond, tyd, sôl i cwestiwn eto. Jas Richards, Ben Fawcett, 2 dod allan gyda'r ganaf. Byddwn i Ben Fawcett i mewn. Hawkins. Ti eisiau gol i gyda'r gêm, ti eisiau amddiffynwr nôl at watch. Cadw dyn. Henry Jones ar yr hanner ffordd. Edrych am Davies. Mae Robles bach yn wyllt. Mae'n ffodus bod ni'n cyrraedd Sutton. Wilson nawr de i Hwlffordd. Henry Jones. Chwipio'n syth at Hawkins sy'n troi. Mae'n glanion garedig. Henry Jones sy'n ceisio creu eto. Edrych am Wilson. Sears sy'n clyrio. Cedig o bwysig gan Hwlffordd. Oes eisiau bod yr arw rwan. Mae'r munudau, mae'r cloc yn ticio. 8 munud, aipi bach mwy ella. Fydd Hwlffordd, fydd ddau dîm yn meddwl bod nhw'n wedi ennill dal i fod wrth gwrs. Ond dwi'n just teimlad mae'na mwy o ddychymig yn chwarae, mwy o gam yn ei chwarae nhw i Hwlffordd. Jack Wilson, mae wedi hyrddio honna. Sutton yn gwneud digon. A nhw'n ôl. Watts yn erbyn Walker. Maen nhw'n dal i fynd. Walker y lawr, Watts dal i fynd. Hwlffordd yn mynd, maen nhw'n troi mewn i'r canol. Henry Jones yn opsiwn, mae Lee Jenkins yno, ath Enisel. Eto, deall y syniad, ond falle nid ar yr adeg yna. Gymaint o chwaraewyr mawr yn aros amdani yn y canol, mae dal yno. Mi oedd i Amelia. Dwi'n gwybod pam nath Jordan Davies sy'n reid hwnna mewn i'r cwrdd Cosby. Ond yna ddau ar un ar y post yn bella. Eisiau bod i glyfar. Ia, a eisiau dod i mewn ar ei droed dde. Yn lle weithiau. Dwi'n chwipio mewn. Ar y droed chwith. Sa'n gallu cymryd gwiriad y mewn i gefn yr hwyd. Jones. Lawr y chwith at Ismail. Drenewydd yn paratoi i lyddio eto. Callum Roberts sy'n paratoi i ddod i'r cae. Profiad eto, dy bod i Ewrop. Gyda Drenewydd a Cei Connah. Tafliad a ddawn fan hyn. O 1.317, un arall, Henry Cowens tro yma. Y Drenewydd. Chris y Coch yn ceisio achosi problemau. Sears yn neud yn dda. Cowens yn isel.
Hwlffordd yn clerio. Chwe munud i fynd. Be ddaw, be ddaw nesaf fan hyn. Dim di newid yn yr ail hanner. Un ar yr egwyl. Cyfleoedd di bod na. I Hwlffordd yn benna. A nawr mae pawb yn ôl yn hanner Hwlffordd o'r cae wrth i Craig Williams godi hon. Sears di aros i fyny. Walker. Camsefyll eto, mae Sears i lawr eto. Ti'n gwybod beth? Nath Sears trio reoli hwnna ar ei brest a wedyn oedd o'n mynd i gydyfoli ar dyfod. Gath ei wrthio fi bach oedd ddim yn gigo sponta'n oedd o'r camsefyll. Dyna'r eilyddio. Cadarnhad felly, Matthew Jones yn gadael, Callum Roberts. Ar y gair, maen nhw'n aros rhag ofn bod yna'n broblem gan Sears. Wel, mae yna broblem, beth yw'n maint y broblem. Gafawn i ben no. So mae'r efo dweud ddisgyn yn lletwydd. Bydd dyfalus iawn yn amlwg, gyda'r anodd yma i Sears. Checio bod popeth yn iawn, dyna'n rhydd ddrwg, ond pwysig bod nhw'n asesu hyn. Ia, mae'n tri o reoli hwnna. Ie, oedd y glec yn cefn i ben do. Nicky Watts oedd e. Mark Jones yn dweud da fi, pan nath o reoli ddiweddar Cymru Cup yn ebyn Lloegar. O Ryan Sears yma, chwaraewr gorau mynd i weld yn ymarfer. Mae'n eilyddio fan hyn, a mae Henry Jones yn gadael. Mae'n Lincoln neu Grimsby dim oedd o, ia. Dwi'n bod y fachgen lleol, ond... Felly dim Henry Jones bydd seren y sioe o ran Hwlffordd. Newid iddyn nhw. Iwan Evans ymlaen yn ei le. Oedd o'n gampus. Ie, dwi'n sioc hyn. Mae'n dechrau tyfu nôl i mewn i gêm yn y 10 munud dwytha. Nath e'n cael y gorau ohoni yn cicio'r smotyn yn erbyn med. Nath e ildio cicio'r smotyn. A methu cicio'r smotyn. Mae'n hanner awr. Hanner awr allan yna, dys. Mae'n dod o gadael lanwad ar y cae mewn hanner awr. Mae fyna 5 munud o Lia'n cael ei ychwanegu. A ddiwedd y 90 swn i fel. Bendant. Dyna sefyllfa. Wel, yn teimlo fel gwthiad ar Wilson. Maen nhw'n dal i gystadlu. Wilson a Sears. Mae Callum Roberts ar y cae. Dwi'n gwybod hynny, ti'n beth. Yng nghanol popeth yn digwydd fan yna. Mae'n siŵr bod o ymlaen yw'r faint o ddylanwad mae Jack Wilson wedi cael yn y 20 munud dwytha lawr y asgell lle. Ti'n sef cwestiwn am hynny. Wilson ar y gair, ar y bel. Hwlffordd, wel, oedd hi'n wyllt gan Roberts. Braidd wedi cael cwpl o gerdiau coch diwedd y tymor, Callum Roberts. Dyma ni'n ei ddal yn ôl. Wedyn iddi fel yna. Cowens. Ismail. Trick bach, heibio i Watts. Wel, edrych am Williams oedd e, fi'n credu. Ond oedd hi'n fler i ddweud i lleia. Dwy funud. Wel, mae'n siŵr bydd amser ychwanegol. Wel, amser am anafiadau ac ati. Cael ei ychwanegu i'r ddiwedd y 90. Gen i weld beth aw o ran hynny. Nes bod cwpl o funudau am felly anaf wedi bod. Tyweli rhyw ychydig yma. Yn teimlo rhyw brysurdeb, rhyw ysfa i gael y gol fuddigol. Neb eisiau gwneud camgymeriad. Ewrop yn y fantol. A Hwlffordd sy'n troi. Jack Leahy, yr eilydd. Mae y ffaith bod yn eilydd yn esbonio pan bod y bas ddim cweit fel oedd e'n dymuno. Ismail, Shepherd. Roll, Walker, Hughes, Craig Williams. Nawr mae yna le i'r Drenewydd lawr y dde. Di gweithio hon yn dda. Robles, Ismail ar y chwith. Dyna'r targed, dyna'r bas. Ismail, tacl pwysig am Watts. Lawr o fe, Ricky Watts yn y fan ar lle. Wel, yn am lle, i wneud camgymeriad o rai bo ennill y bel am i nath o hynny. Amseru'n berffaith. Ismail i lawr. Ia'r lider dyn a fwy na byd, dwi'n meddwl. Ochr ymlaen i Hwlffordd. Nath o ddangos tipyn bach gormod o'r bel i Watts wneud
nath o camreoli. Mae Jack Wilson opsiwn lawr o ddes gyda'r gael ar ganfod. Wel, Leahy yn rheoli. Cymru Wilson o the target. Hawkins. Mae'n ddrwg dy fi. Hawkins yn ei derbyn i nôl. Edrych am Davies yn y canol. Ie, mae'n Davies oedd yn y canol, dyna'r broblem. Oes am pwynt yn dweud o blaen, am pwynt yn clwysiadau fel e mewn ychel fel efo CS a Sutton yn canol. Dyma Craig Williams yn dda ar y post yn bethau fyd. Hawkins. Cadw bel ar y llawr. Sutton yn gweld o'n dod o bell. Dyna mae'n angen gwneud, mae'n cadw bel ar y llawr ar y chwarae. Ceisio chwarae 1-2 o gwmpas y gwrdd Cosby. Cedig o gyrff yn sydyn, Dylan Rhys o'r cefn, methu reoli cicol fydd. Y pasio, dyna di'r gwaniaeth ti bod tro'n meddwl rhwng uwchgyngor Cymru a'r illa Phen-y-bont yn Lloegr. Just pasio, just cywirdeb y bas na ochr saff. Ochr saff ydy dim lle mae'r amddiffynwr mynd i'r neidio i fewn. Bob tro, parch yn y bas, pwyllog o fod y bas, na siŵr bod chdi'n neud ti yn gyson i cael y cryfdar allan o'r chwaraewyr o'r gwmpas. 5 munud yn cael ei ychwanegu. 5 munud i rywun ennill y gêm yma, amser ychwanegol yn aros amdano ni. Am yr ail wythnos yn ôl o ran Hwlffordd, di sgôr oedd un y met, ennill y gicio'r Smontyn. Zach Jones yn y gol yn arwr wythnos diwetha, dwi'n wedi bod mor brysur heddi, a mae hwnna'n fler. Wilson, nawr de. Hwlffordd yn gallu creu rhywbeth fan hyn. Wilson at Leahy, yr eilydd ar benthyg o Gaerdydd. Iowan Evans, 2 eilydd nawr yng nghanol y cae. Hwlffordd yn chwarae ymlaen, mae yna 2 bêl ar y cae ar un o bryd. Y bêl di dod o dorf, mae hon di dod. Plant dim o ar yr... Os ti'n sgorio bod llall, dwi'n cyfri. Dwi'n tybio ni, sa'n gweld pam ddau ar y pwynt yma yn y tymor. Na, mae'n Cei Connah, mae'n siawns fan hyn, ti'n cael y bêl yma. Dan Drwy'n Dave Jones yn y gol. Daldran agos Fentisfiad, Jenkins, Dylan Rhys, dim ond dal o hynna. Ond os ti'n amseru. I amseru, rediad, ond mae'r ansol gorau bod y gorau fynd i. Rhys a Jenkins sy'n ymlwybro i'r postyn pella. Ni yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu at 90. Os na arwr yna i Hwlffordd. Oedd hi bron mewn, y Dave Jones yn gwylio hi. Pam ddim yn cael neb y sefyll o flaen y gol. Mae'n cymryd hon yn gyflym. Mae'n ras yn sydyn. Ein pen y cae i'r llall. Mae'n y gamgymeriad. Os na gyfle Drenewydd. Tackle anhygol. Mae wedi cael ei anafu hefyd. Mae wedi brifo. Mae'n gic gornel. A oedd hi'n tackle grampus i achub Hwlffordd yn fyna. O rhaid o amserio yna'n berffaith. A nath o dda ddod yn ôl camgymeriad gan Iowan Evans a Bruce Acey sy'n dod ar draws. A fan'na Heiddi Cicridd am hwnna. Gwych gan Bruce Acey. Ond rwan, ti'n gweld 3 munud o'r 5 yn weddill. Sôn am rhaid cyrff ar y lein. So mae Callum Roberts ymlaen, mae gynnu fo wansol o Pêl-droed chwith. Chwithio hwnna mewn. Di CS a Sutton ef sgorio tymor yma. Eto. A ti di ti o'n rwy fyny fan do. O'r eto yna. Y dweud cyfrolau o ran y sefyllfa yma. 2 funud i fynd. Gyntau'r bêl yn y 2 cwrt Cosby ei dim bell yn anghywir. Ond y bwysau ar Hwlffordd. Roberts yn ei chymanu peniad. Campus, dim problem o ran Hwlffordd. Ar ôl y cyfan, dim yn dod ohoni. Dwi'n dal eb sgorio. Zach Jones ddim wedi gysroffi amser. Allan mae'n mynd. At Leahy. Bron a bod yn paratoi am amser ychwanegol. Ond yw Hwlffordd yn gallu newid hynny. Watts a Rhys, y capten. Popeth o'i flaenau. Dwi'n licio hwn, Hawkins bach fan. Fe'n glefad. Mae'n brysur iawn. Abertawe oedd o deith o'r fenthyg i Werddon do. Cowens. Y Drenewydd. Pawb yn ôl. Mae'n thin haps da. Cedig o le Williams at Ismail. Pas hyfryd. Ismail yn erbyn Watts. Ismail cadw'r meddiant. Watts yn ei wylio. Callum Roberts o'i flaen os wedi weld o. Bydd. Sy'n mor coesau Hwlffordd. Celfi'n cael hanner awr ychwanegol. Gyniol mae'n y ffactor fydd hynny.
Robert. Mae'n adrenalin na, weithiau. Ti'n bod, mewn gêm o'r fawr ein, dwi'n dall i Brynhawn bach, ond yn rhywle, ti'n gofyn thad y gorff am fwy a geidio. Jenkins yn erbyn Williams, Jenkins sy'n codi, Shepherd. Nôl at Watts, a da fi deimlad fel honna mynd i fyny'r cae. O, Watts i fanna dydy, wedi gyfaberio hanner munud yn weddill. Mae Cei Newydd yn edrych yn gryfach na wneud hynny, ond unwaith mae Hwlffordd wedi cael y bel yma ar y llawr, gyda nhw siawns o chwarae rhwng chwaraewyr Drenewydd. Ond os ydyn nhw'n mynd i uniongyrchol fel ein, dyma'n ei llawn y gyfle i blaenwyr ddal hein i fyny fo hwn yma. Sutton, nôl y dawi. Os na amser am un cyfle arall, Robles y Drenewydd, heibio un, dal i fynd. Ishmael, oedd y lawio gan Watts. Dyfarnod ddim eisiau gwybod oedd e yn y fan ar lle i fod yn deg dy Bryn Malcolm Jones. Nawr de, Davies yn erbyn Sutton, nôl at Jones. Dim problem i'r gol geidwad. I bron yno, Jenkins. Hwlffordd sy'n troi, Shepherd. Bod yn brysur yng nghanol y cae. A fe'n gweld y lle lawr y chwith, a fe'n gweld Abruzesi. Mae Davies yn y canol, Abruzesi. Os na ddrama yn yr eiliadau ola. Ond i'n mynd i weid bydd y dafiad hir yn yr eiliadau ola. Dim hyd yn oed hynny. A dyna ni. Mae ar ben o ran y 90 munud. Mae amser ychwanegol yn aros amdano ni. 1-1 ar ddiwedd rhan y cyntaf. 1-1 ar ddiwedd y 90. Dim yn gwahanu nhw. Ni dal ddim yn gwybod pwy fydd yn mynd i Ewrop. Dewch nôl ar ôl yr egwyl. Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint yn nodi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint yn nodi PêL-DROED ar S4C. Croeso nôl ato ni, mae bach o deja vu ar sgorio heddi achos ni'n mynd i amser ychwanegol am yr ail wythnos yn olynol. Mae hi'n 1-1 wedi 90 munud rhwng y Drenewydd a Hwlffordd. Marc Lloyd Williams yn cadw cwmni fi. Marc, mae yna densiwn yma. Siŵr o fod wedi yn y ddau garfan rwan. Hanner awr ychwanegol yn y twydd poeth yma. Gobeithio bod yn erbyn dyn ni camgymeriad. Bendant. Mae'r gres yn ffactor, mae yna gyrff blinedig, ond ni'n barod am amser ychwanegol fan hyn ar sgorio, felly beth am i ni ail ymuno yn tîm sylwebu ni. Marc Lloyd Williams, Malcolm Allen a Dylan Ebenezer. Sioned, fe welsoch chi eilyddio, Zeli Ishmael sydd wedi gadael. Nigel Harris ymlaen yn ei le, ymosodwr o Waterford, a diwetha. Y chriodd yn Watford, fel mae'r ymosodwyr gorau i gyd yn dueddol i'w wneud. Ydyn nhw di gael ei atgoffa yn ystod yr eglo bach na. Ogia, da ni hanner awr o Ewrop. Ond mae rhaid i un chi wneud rhywbeth ddigwydd. Y moment. Pwy sy'n am wneud hynny? Dyna'r cwestiwn. Ni ddim callach ar un o bryd, Dylan Rhys. A'r fas fach beryglus. Drenewydd. Eto'n gwneud digon. Gyfforddus yn y cefn na. Dyna ydy y pwysigrwydd, pan ti'n medru cadw meddiant yn hwyr yn y gêm fel un ydy. Ti'n medru rheoli'r tempo, ti'n medru slofi pethau, ti'n medru cyflamu pethau. Drenewydd yn ceisio wneud hynna fan'na. Goliau i gyd yn yr hanner cyntaf. Hwlffordd yn mynd ar y blaen, Jordan Davies ar ôl 5 munud ar hugen. A cyfle da gan Jack Wilson doedd yn y diwedd. Cyfle enfawr, agos o ddiwedd yr ail hanner. I Wilson, Aaron Williams gath gol y Drenewydd. 2 brif sgoriwr y clwb, y 2 gyfartal yn drydydd ar rhestr prif sgoriwr y gyngrair. Tymor yma, Sutton di darllen honna. Amlwg gweld be maen nhw'n drio wneud, tactega yn y amser ychwanegol yma. Just pêl, lletraws, uniongyrchol. I Jack Wilson, i Jordan Davies, tiodd ar rwng amddiffynwyr Shane Sutton a Sears. Shepherd yn edrych am Davies, mae'n hwyr, mae'n gei cryf. Shepherd yn neud y ddath am ei llawr yma'n un gan Hughes. Hughes i gael rybydd. Cael ei rybyddio digon o weithiau tymor yma. 10 cardyn meli mewn tymor. Nes i'n gwybod ti'n neud. Nadolig. Cech i mesur hyd y gêm yn hyd y cysgodion. Mae'r cysgodion yn cyrraedd y hanner ffordd erbyn hyn ar Barc Latham. Fe bydd y llifol i adael mlaen. Cyn i ni adael, dwi'n ame. Hwlffordd bach yn ffodus. Hughes yn troi. Yng nghanol y cae, un o'r eilyddion. A ti'n arall, Harris. Mae'n man i'n gwblhau. O'n i'n mynd i fel bod Callum Roberts yn cael y bêl, y pob eilydd i gael cyffyrddiad. Nid fel na mai Harris yn ôl at Sutton. Pwy sy'n mentro? Craig Williams, y capten. Ti'n sôn am pwy sy'n mentro, pwy sy'n risgio, pwy sy'n isio gamflo. Ta dyn ddain nhw yn hapus fynd i casfod. Sa fi ddim. Sa fi ddim. Sa ni dod yn agos y lefel yma. Na'r peth ola byddwn ni eisiau nawr. Bydd y cicio'r spotted. I fod yn hynanol, chi'n meddwl, bydd os mae'n fi sy'n meddu. Ond, eich di feddwl am, wythnos dwytha, penwythnos, ble fi dweud, Dave Jones yn y gol, cael ser in y gêm, nos Wener, sac, Maxwell Jones, yn cael ser in y gêm i Hwlffordd, dy Sadwrn dwytha, a ydy'n mynd lawr i'r 2 golwyr i fod yn arwyr eto os yma. Y Joneses yn y goliau. Ti'n angen bod yn un sy'n ei camgymeriad? Na. Rwan ydy'r amser lle fedrech chi cael rhywun gorfodi rhywun neu camgymeriad pwysa yno fo, golli dy ddyn, can ar llath. Hwlffordd rhywbeth gwahanol, allan dod Jones, oedd yn ffodus iawn. Dave Jones yn y gol, Dylan Rhys
yn ei chanol un y cwrt. O, Dylan Rhys oedd o. Nath o dda fan anth allan yn sydyn. Cymysgu chwarae, fel da ni wedi bod yn sôn, peidio ni ti mewn yn sydd, pel campus i mewn. Dwi'n cael ei ben i'r bel. Do, dwi'n meddwl, oedd Dave Jones allan yn sydyn, do, so nath o gair ongl. So, so wedi wall allan yn ôl, dwi'n meddwl, so wedi sgorio. Dave Jones os, so wedi allan mor gyflym. Dwi'n meddwl, so'r gwiriad na wrth Rhys di gyda fo. I Jenkins yn gofod mynd am yn ôl, gath ei ben iddi. Evans, Aris, yr eilydd, y Drenewydd, Aris. Troi y cyntaro. Hwlffordd yn cyrdio am nawr. Robles di bod ar yr ymylon braidd fan hyn. Nawr ma, mae'n gallu newid pethau, rydyn am sy'n mynd yn ôl. Sears fel cefn. Mae'n ffydi ar afi. Dwi'n meddwl am hynny. I deall hynny hefyd. 90 munud a mwy. Llawn poeth hefyd. Tymor hir. Fel ni'n gweud, tymor Drenewydd i dechrau gorffennaf yn Ewrop. Ond maen nhw'n ceisio mynd nôl i Ewrop. Mae'n trydydd tymor yn ôl. A ti'n teimlo, ti'n gweld pobl yn rathu Gwynedd o gwmpas ma, ti'n teimlo pa ffordd mae'r cefnogwyr ma. Dim di distewi, ond mae'n rhyw tension, mae'n rhyw emosiwn gwahanol yma. Nerfusrwydd. Un o'r teimladau yn yr awyr. Ar hyn o bryd Sears i mewn. Shepherd. Gwych yn Todd Shepherd. Wel, allan a ffyn pen draw. Os ddim yn gallu cadw hwnna mewn. Ti'n wedi cael pasio blinedig gwan efo dwi'n dod yn amser yma o'r gêm. Dwi'n gwybod yna fwy o gysgod ar y cair wedi yn hanner lle mae Hwlffordd yn ymosod. Hwlffordd yn gofod am ddiffyn a Drenewydd o'r tafliad eto os y coch yn y canol. Maen nhw'n cywio, nhw ddim yn cyrraedd na. Sutton ddim yn mynd amdani. Aris ymlaen eto. Jenkins, Sutton o bellter. Wel, byddai'n dipyn o stori ond oedd e ddim yn argyhoeddi. O'na lawr y lôn yn Trallwng. Jane gweld y moment ond ddim yn cynnyrchu hi. O, camgymeriad yn y cefn. Cowens i'r Drenewydd, oedd Williams yn y canol. Jenkins yn ôl na hefyd. A maen nhw wedi ildio cic gornel. Camgymeriad, ti'n eisiau gweld yna, mae'n amheuaeth o gwmpas wedyn. Camddealltwriaeth, ond os ti'n ar y Barc Latham, dyma mae'r haich di bod yn marcio ty ddyn, Watts oedd o'r eilydd. Cymryd i'n gyflym, Aris i'r Drenewydd. Oedd yna gyfle fan yna. Gath i ddim mewn. Daeth i mewn nawr. Williams yn codi. Hwlffordd yn clyrio. Gwaith am ddiffynol campus gan Wilson yn y cefn. Dwi ddim yn aros i weld be ddaw. Bant nhw. Symudiad hyfryd. Gan Hwlffordd hefyd. Jack Leahy i'r ymwelwyr. Leahy. Ddim yn mynd i hun. Shepherd. Davies. Evans i gymorth iddo fe. Hwlffordd yn amyneddgar. Leahy eto. Wilson. Ond ar ôl y holl gwaith da, maen nhw'n ôl y hanner ffordd. A leiad yn nhw'n bêl. A brwses i. Popeth yn araf ar hyn o bryd. Shepherd. Mae o di camu fyny, esbo. Henry Jones di. Mynd ar wrth y cae, Corey. Shepherd. Evans, sgiliau. Croesiad da hefyd. Nawr de Hwlffordd, os na amser. Yn amser ychwanegol. I Hwlffordd daro Aris yn ildio'r gic gornel. Wel, o neb yn mynd i fod i gyrraedd y bel na glaw am Shane Sutton oedd o'n benderfynol i benio na i ffwrdd. Ond bygwth i gyflawn i Hwlffordd. Ydyn nhw'n argyhoeddi fi bod nhw'n mynd i sgorio. Dim llawar. Ie, chi ddim yn teimlo hynny fan yna, ond fan hyn, nawr te. Iwan Evans, yr eilydd, Jenkins,
o'r cefn i'r gŵr ifanc yn gallu creu rhywbeth i Hwlffordd. Jenkins yn cyrraedd dda. O, sut nath ni gyrraedd fan hyn? Sdim syniad i. Yn o'r bri allan yn kick goal. Dave Jones yn hyn yn dda o ar y teg. Yn bron cyrraedd Jenkins. Shepherd eto. Chydig o bwysau gan Hwlffordd fan hyn. Evans dal ar y dde. Yna dric arall gan Evans. Nawr dyma fe yn y cwrt o wedyn, mae pethau newid. Evans a Jones. Neb yn mynd ar ei draws o. Neb yn mynd ar draws o golwr fod ergyd yna. Dwi'n gwybod bod Davies a Jenkins ar y postyn pella, ond a Jenkins yn fwy cil na Davies. A dwi'n gwybod i Jordan Davies wneud yr eithaf wedi ar draws gwynaf o golwr. Mae nath o'n wych o'r Cei Connah, a yna ta 6 chwaraewr Derfynol. O'r rwng cyrdd hefyd a bod y Derfynol i ffwnio yn bell. Evans ymuno cefn. Af diwetha. Drenewydd o bellder. O, Pamlai. Cowans. Ie, mae o. Dwi'n ei llawer bydd yr anghywir. Mae di chwarae'n gwahanol safle gan y gael yna. Mae wedi gwarchod o'r amddiffyn am dipyn bod i istad yna. Wedyn, wedi gwneud symud ymlaen i fyny'r cae ar ôl Ryston gadael. Penia da gan Davies sy'n aros i weld y lliman yn codi. Hynny'n gwylio ar draws. Swyddogion yn y fan ar lle. Hawkins oedd yn o'i Hwlffordd. Yn agos. Reit o flaen pwynt o ebyn i fan hyn. Ond mae o'n gwybod bod hi'n agos. Sa'n gwybod ras da wedyn sti. Yn o ses yn sydyn. Ar y postyn. Ar y... Dwi'n meddwl o sydyn oedd yn dyn pella. Hawkins yn edrych yn dda. Dwi'n meddwl cyrraedd yn mis Mawrth. I Hwlffordd. Mae'n brysur. Jones allan. Neb yn agos iddo fe. Dwi'n meddwl bod allan o gytundeb ar ôl bod yn Iwerddon. Oedd yn gallu ymuno yn ystod mis Mawrth. Dwi'n meddwl bod allan yn cael. Ti'n gweld y sgil bach yna. Do, cyfforddiad campus gyda nhw. Davies a Brosesi nawr. Hwlffordd yn edrych ychydig mwy bywiog yn y munud diwetha. Nhw sydd ar meddiant. Rhys y capten. Yn gallu ysbrydoli i gyd chwaraewyr. William, rhyw fath o symudiad o'i faen hon. Ac pawb yn sefyll y stond. Blino i pyn bach neu cadw egni. Mae Evans yn ôl ar y bil. Mae fe wedi edrych yn opsiwn. Davies. William sy'n cyrio. Hawkins eto. Oedd wedi edrych am yr hediad draw ar y dde, nath i'n cyrraedd. Hughes yn ei rwystro a Brosesi. Nôl at Hwlffordd, Rhys y capten. Eto mae'r breichi allan, edrych am opsiynau. Sy'n llawer yn symud yno. Blinder. A trefn am ddiffynol y Drenewydd. Yn cyfuno i rwystro Hwlffordd yr enw. Evans. Mae fe wedi edrych yn fywiog ystod y cae. Mae'n gallu creu rhywbeth. Hawkins o bellter. Hawkins i Hwlffordd. Wel, os rhywbeth bo sydd wedi bod efo'r sbartyn bach na yn y 10 munud chwarter awr ola yma, lle mae o'n agor i gorff, mae'n troi, mae'n gwybod yn union, mae'n bod yn positif fel dylech chi fod pan ti ar ben y gêm a mae'n jyst yn ei ffynnu hi mwyn ein byd arall, lle jyst cymryd y pwer o ddiwrthi a wneud y cysylltiad cywir a'r techneg iawn wedyn i wneud siŵr ti'n taro'r gol. Greg Williams y bel ymlaen, eto syth drwodd Jones. Ricky Watts i'r ymwelwyr, fan hyn ar Barc Latham, Drenewydd, ceisio cyrraedd Ewrop. A mae'n trydydd tron olynol, pedwerydd tron hyfnod Chris Hughes wedi bod am ddegawd bron erbyn hyn. Pan mewn i'r Gemau Ail gyfle, mor aml, mwy nag unrhyw un arall. 7 ymddangosiad erbyn hyn. Ydyn nhw'n gallu cyrraedd Ewrop unwaith eto. Hwlffordd ddim wedi gwneud hynny ers 20 mlynedd. A fydd y dyn yma yn dathlu heno. A fydd y Bugs Fizz yn mynd ar ei ffordd yn ôl i Hwlffordd. Edol. A ni'n aros am Eurovision. Maen nhw'n mynd i'r Euros, yn ti sôn.
Felly gawn ni ganlyniad Eurovision cyn canlyniad y gêm yma. Fel mae pethau'n mynd ar hyn o bryd. 0 pwad yn pwyntiau. Ond cwpan i'w godi. Lle yn Ewrop. 150 y filoedd o bunnoedd. Jenkins yn ei fel am eiliad. Fydde wedi gwneud camgymeriad. A Cowens yn ceisio, manteisio. Zach Jones i'r uchelfanner, Hael yn broblem. Callum Roberts yn penio, Aris yn rhoi Shepherd am bwysau. A Drenewydd i cipio'r meddiant nôl Robles. Ble mae'n glanio Abruzesi yn ôl na. Yn bwysig bod yn ôl na. Dal i ganolbwyntio. Davies. Gwthio le hi mlaen. Gwthio fe o'r ffordd. Davies eisiau lle. Davies eisiau herio Drenewydd. Dim ond 2 sydd yn y cwrt canol. Sy'n siom i weld amser yma'r gêm, de. A dyna'r chwiban. I ddod â hanner cynta amser ychwanegol i ben. Ysbryd ddim di newid. Fel oedd hi yn hanner amser y 90 munud. 1-1, cwarter awr arall. Os rhywun yn gallu gwneud hi. Sgwni. Na'r sefyllfa. Drama yn y Drenewydd. A ni'n ôl at Sioned am ryw eiliad fach. Diolch yn fawr, Dylan. Ie, mae dal yn 1-1. I ni dal yn aros i weld pwy fydd yn cyrraedd Ewrop. Mae'r chwaraewyr di blino. Fi siŵr bod Mark Lloyd Williams wedi blino hefyd. Mae wedi bod lan a lawr o'r pwynt sylwebu trwy'r Brynhawn. Mark, ni dal yma? Dal yma, y step sy'n cynyddu prawn yma. Hwlffordd gath o gorau dim ôl o'r hanner cyntaf yna yn amser ychwanegol. Ac wrth gwrs, Drenewydd, dyn ni'n gwybod faint Gadar maen nhw'n gallu amddiffyn a oedd hi'n gwch bach o amrywiaeth gan Hwlffordd. Wedi gweld gicio Ryd neu gicio Corneli. Edrych a jyst reit y bel yn y cwrt cosbyn sydd bynnu wydrongol a cael y rheidiadau wedyn i mewn. Ond mae Drenewydd dal yn edrych yn gyffyrddus ac yn gryf, ond mae siŵr nhw cicio swotyn gawn ni. A ni'n mynd i gael cipolog ar un o gyfleo. Dylan Rhys gath cyfle gorau amser ychwanegol, Mark. Cic rydd o'r maes ymarfer yma ac angen mwy ar y bel o fanna. Dwi'n gwybod bod ti'n defnyddio cyflymder y groesiad i mewn i'r cwrt cosbi. Nath Dave Jones y golwr yn wych, oedd y rithro allan ac eisiau cael ei gorff, wedi gorff yn fawr. So fod i'w lathan yn ddwy yn ôl, dim os hwnna, dim wedi gefn yr rwyd, ond rhaid i'r clod i Dave Jones o ben nath o fanna. Ni di sôn yn barod, dyma'r ail dro wythnos un i Hwlffordd fyny amser ychwanegol. Ni di sôn am y gres, ond diwna ddim fel bod wedi effeithio nhw o gwbl. Mae yna lot o adrenalin, lot o egni dal yn y tîm. Oes, dyna ti'n gael, wedi gwybod chwarter awr ola o'r tymor i'r bechgyn yma, a maen nhw'n dweud popeth i mewn iddi. Dyna'n gwybod, mae yna gysgod yn hamar yma o'r cae rwan, ond fi Drenewydd falch bod nhw'n amddiffyn y fama, ond ia, fel dweud, dwi ddim yn ddim camgymeriad, os da ni'n garwyn i ennill y gêm, dwi ddim yn dwi'n gol wych neu rhyw sgrimar o'r 5 llath ar 20. Seicolegol hefyd, Mark. Beth sy'n mynd trwy meddyliau'r chwaraewyr erbyn hyn, achos mae wedi bod yn Brynhawn hir? Do, mae wedi, ond fel ti'n sôn yn barod, mae Hwlffordd wedi bod yma wythnos yn ôl. A dyn nhw'n defnyddio'r profiad yna rwan i helpu nhw fynd ymlaen. Mae nhw'n edrych lot fwy ffit wrth yma i gymaru, cos oedd nhw'n disgyn bob yn ail yn y gêm na 5 met Caerdydd, sy'n dweitha di blino, ond maen nhw wedi rheoli chdi bach fwy o'r gêm wrth yma na nath nhw wythnos yn ôl. Mae'r Adar i ti fynd nôl lan i'r pwynt sylwebu. A boes bach, i ni cwarter awr bant o Ewrop, neu i ni mynd i fod yn mynd i gicio o'r smotyn unwaith eto. Nôl â ni at un tîm sylwebu. Cwarter awr ola'r tymor. Allwn ni weid hynny'n sicr. Yr unig beth sydd yn bendant fan hyn ar hyn o bryd. 1-1 Drenewydd, Hwlffordd. Hwlffordd yn gallu creu rhywbeth yn syth. Ar ddechrau'r amser ychwanegol yma. Gwedwch. Mae'n eilyddiad i bod o ran Hwlffordd. Maen nhw wedi newid pethau. Fawcett sydd ar y cae, Ben Fawcett. Evans, eilydd arall. Oedd e'n llygadu honna am eiliad, fel tasau fe'n mynd i daro un syth nôl mewn i'r cwrt. Abruzesi, wedi cael pnawn gwych Abruzesi. Sears sy'n ffyrio. Gadarn yn y cefn fel arfer. Williams yn ennill honna. Cyn Jenkins, mae'r ddau ma wedi cael brwydr pnawn ma. Oedd angen dal y bel neu fyny dîm am i nath o hynna. Jenkins ddim reit trosed sili i ffwrdd. Wrth ymwneud y llinell hanner, jyst gadael o chwarae nôl. Felly o'i gol o'i hun. Aros. Dyna beth mae wedi ddatblygu yn dwi'n meddwl. Dyma neidio i fewn di mwy. Mae'n gwybod mae yn ogyn cry, corfforol, mae'n gyflym Jenkins. Mae wedi cael tymor ardderchog. Mae'n un o'r cyntaf Hwlffordd. Os dwi'n iawn, de.
nath Lee Jenkins I Hull City am trial pan oedd y rheolwr Tony Pennock yna. Wel ie, a Pennock wedi bod yn Aberystwyth hefyd. Mae'n siŵr bod yn dod draws Jenkins yn chwarae ers 2017, dim ond 21 yw e nawr. Ia, dwi'n cofio, oedd o, di gorffan yn fyny fo Ysgolion Cymru ac ath o rhan a wedyn. Yna 2 neu 3 adeg yna ath I fyny Hull, a Larrick Jones yn arall gogyn I chwarae'r Hwlffordd, dwi'n meddwl ath o I fyny yna hefyd, felly fe ti'n gwybod. So Tony Pennock efallai di'n abod a Larrick ac hefyd efallai Lee Jenkins, dwi'n gwybod o'r Lee di bod yn Abertawe ar dreial, cos oedd Tony Pennock oedd o'n yn gyfarwyddwr Academy yn Abertawe cyn o symud I fyny Hull. Rwan ta, cyfla, efo yr eilydd, rifel 2 mewn. Chris Hughes, gwrdd un broblem o fi, fel Drenewydd, yr hael yn ein dallu ni. Hwlffordd, Evans, o, nath I heibio pawb, mae'n wedi cyffwrdd Sears, gwedwch? Wel. Aros I weld os yw fi'n gigod nawr. Ydy mai. Ond camgymeriad, dim cyfathrebu rhwng y chwaraewyr ar y postyn pella. Chwipiad o gigrydd. Dwi'n gallu gadael o'r allan. Am gig gol bysa. Ie, ond dyna neb di siarad. Neb di gweiddi, neb di deud I fynd. Ti'n angen hynna, ti'n misio'r amheuaeth yn yr awyr amser yma yn y gêm, enwedig. Iowan Evans, sydd drosti I Hwlffordd. Jenkins yn ceisio dallu'r gol geidwad. Watson o hefyd. Mae'n fler. Mae'r gêm yn fregus o ran y ddau dîm. Hawkins, o bell nôl, Evans eto. Llawn triciau Evans, wel, chi'n deall pam, ond mae'n cymlanu'r chwith yn ysgrifennu ar dde. Dwi o'r fan yn y fanna iawn. Ti'n dod I fewn o'r chwith, mae'n dod o'r chwith da, mae'n dangos I hyder o yn ei hun. Chwarae 1-2. Chwarae 1-2 fo'r blaenwr. Hwna di'r pwniad I ffwrdd. Weithio ar chdi a blaenwr I sefyll yn llonydd I neud yna. Cos oedd Hawkins dwi'n meddwl wedi rhediad. So fod I sefyll yn llonydd, felly so'r opsiwn wedi bod yna. Defnyddio fath o wal, ie. Dau sy'n deall y grefft o chwarae'n yr ymosod sydd wedi bod gyda fi drwy'r pnawn. Malcolm Allen, Mark Lloyd Williams a'r ddau dîm yn ysu am un gol fach arall yn y tymor hir yma. Y gol oedd yn gwneud y gwaniaeth ar yr adeg yma yn amser ychwanegol. Dylan Rhys Fawcett, Henry Cowens, oedd yn y gam sefyll yn yna, yn erbyn. Dwi ar goll, mae'n rhaid gweud. Drenewydd oedd yn cam sefyll. Cic rydd I Hwlffordd yw I. Ar ddiwedd y gêm, pan oedd nhw'n trafod y fanna cyn amser ychwanegol. Siofio Jordan Davies. Am ysdim deifio am hwnna, meddwl fi. Eisiau defnyddio dy ben. Ysdim dysgu hynna fi'n meddwl fo. Oedd yn sal y dwrnod ni. O Hwlffordd yn codi eto. Jenkins oedd fan hwnna. Mae'n gawr, Sutton sy'n lawr, 2 gawr yn erbyn I gilydd. Hawkins yn bendant yn mynd yn ôl. Neu nôl ar gyfer y cicio gosod felly. Ia, dyna beth mae'n neud, gadael y cewr I fynd I fyny. A mae o'n aros yn ôl, mae gyn o fo I gynnal gyfer drefyd I ddelio gyda Robles. Robles dechrau cael cramp, ffog I lawr. Ydy o'n un o'r heini sy'n mynd I cymryd cic o'r spotting, cofia. Mae'n eich di feddwl am hynny rwan efo 10 munud. Nid bach mwy I fynd. Wel, a ni'n cyrraedd y pwynt na nawr, os bosib. 10 I fynd. Tymor hir. A mae'n mynd lawr I cicio'r spotting. Ond, ei, dwi wrth y modd efo'r deuddag disglaeth. Dwi wrth y modd efo'r cyffro. Pan ni'n gael bob tymor efo'r strwythyr newydd mae Wel, be bynnag chi'n feddwl am 12 neu beth bynnag, mae fformat y Gemau Ail gyfle yn cadw ni fynd. Mae'n wych, mae'n wych. Ers yr un cynta na, yr enillwyr cynta, i ni'n cofio? Y bala. Na. Aberystwyth. Chi gyd yn anghywir. Yn Aberystwyth o fi, ia? Dwi mor falch. Come on then. Gwych chi ateb nawr. Castell Nedd, yr enillwyr cynta. 2011 ar y nôl, y Lee Trundle yn ei tîm. Lee Idzi yn ei tîm, oedd ar y fainc fan hyn I Hwlffordd. A mae Lee 83. Oedd Chris Hughes gyda Prestatyn. Oedd Chris Hughes yno yn y Rownd Derfynol yn rhan o dîm y ffordd I Prestatyn. Nes gwrs wedi wedi cartra fo. Ni na, fi'n cofio. Unrhyw beth yn ei Lee Trundle. Pwy sy'n mynd I ennill yn 2023? Dyna'r cwestiwn mawr. Aris yn penio, Hawkins a'r meddiant. Watts, maen nhw'n gyrff I fyny I Hwlffordd fan hyn. Hawkins, popeth yn araf, fan clyfar gan Hawkins.
Ddim yn ôl gan Fawcett. Dyna pwy o'n i fel am y bala nath orffen yn seithfad oedd y tîm gynta i fynd drwad i Ewrop. Falle tîm gynta i enillwyr cartre, falle mae bala y cynta enillwyr cartre. Ddim wythfed y bala tymor yma. Oedd ddau'n edrych yn ei gilydd, dyna i'w syniad. Ti di newid channel. Dwi'n sicr, mae bala yn gorffen yn wythfed am mynd i Ewrop. O, nhw oedd y rhai isa, nhw oedd y cynta i wneud o'r hanner gwaelod, so beth. Cos adeg yna, yr wythfed yn cael mynd i mewn os oedd rwy'n ei dwbl neu rhywbeth felly dy. Eiliad ola am Hwlffordd, ti'n cofio hwnna? Oce, da ni eisiau cyflethi gormod. Da ni eisiau cyflethi gormod i bobl adra. Just un o ein sgorio, maen nhw'n mynd i Ewrop. Ydyn, nhw bynnag sy'n ennill, maen nhw'n mynd i Ewrop. Gan nhw 150 o filoedd o bunnoedd. Fydden nhw'n gemau rhagbrofol cyngres Ewropa ac ystyriaeth mae West Ham yn ddir yn o byd yn ceisio cyrraedd y Rownd Derfynol. Dyn, gobeithio bod nhw'n clywed yn adol. Evans eto, trwy llodrys. Croeso da, oedd Hawkins yn ceisio cyrraedd na. Eitha gyfle arall, Fawcett yn y canol, Davies dal yno i Hwlffordd. Hawkins. Croeso da hefyd, Davies, y cyffyrddiad bach mlaen, ddim yn bygwth. Wyth munud i fynd. Mae rhyw deimlad am gicio'r smotyn fan hyn. Tony Pennant wedi bod drwyddi wythnos diwetha. Una yn mantais iddyn nhw. Cwestiwn da. A fydd yn fantes. Wedi bod drwyddi o'r blaen. Zach Jones yn y gol. Wedi bod drwyddi wythnos diwetha. Na de fwynhau. Fawcett ar ras nawr yn erbyn Sutton. Sutton sy'n codi. Sears. Ymlaen â hi. Swy'n gic bach i'r ochre. Oce, dwi wedi bod mewn gema, mynd i mewn i amser ychwanegol, fel T-Juice. Ond, am ddiffyrwys am meddwl hyn, a un y ddau ychwanegu ganol cae, yr agwedd yn newid rwan i peidio colli a mynd i gicio smontyn. Dim ni fel blaenwr, wrth gwrs. Hughes. Dyna beth oedd ti'n ceisio gyda'r gêm i gicio smotyn yn hir am byd, mae'r hanner yma yn mynd yn ei flaen. Mae Craig Williams yn gallu croesi. Dim amheuaeth am hynny. Mae Hawkins ddim wedi clyrio Aris, yr eilydd. Robles. Digon y goliau tymor yma sy'n arall yn y tank gan Louis Robles. Mae Robles ar lawr fan hyn. Mae diwedd y gêm yn agosau i Robles gyda chi'n tybio. Lawr eto. Sutton yn erbyn Fawcett. Mae'n rhaid i fel o'r goliau mae'n sgorio tymor yma yn cyfral yn ennill lla. Mae Evans wedi cyflymu pethau yn sydyn. Shepherd, os na arwr fan hyn am dackle. Hughes yn ôl na. Dal yno i Hwlffordd. Fawcett ddim yn gallu rheoli. Mae'n dackle bwysig gan George Hughes. Mae'n ddau lawr yma. Mae rai bod Robles di dwi'n... Dwi'n go iawn o'n hyn, dydi? O ffisio dy ymlaen cyn y galwad. Dwi'n gweld cramp, diolch di. Dwi'n gwybod sy'n teimlo. Mae'n rhaid cyfal ne. Dwi'n gwybod sy'n cramp sy'n troi ffordd. Mae'n mynd i eilyddio. Drenewydd. Sa fi'n leunwr, neu asgellwr un o'n disgorio. Mae'n ti'n goliau yma Robles dros 10, don 10 goliau tymor hyn. 10 tymor rwan, gyngreir. Sa fi ddim eisiau ddod o ddiwrth y cae efo cicio smotyn. Sa fi eisiau cymryd un. Felly bod yma'n ffansi un. O ia, mae fydd. Fydd yn ei ffwr. Mae'n eilyddio fan hyn. Robles sydd yn gadael. Chi'n gwybod pwy sy'n dod i'r cae? Devon Tory o'r Academy, ymysodwr ifanc, 17 mlwydd oed. Am gyfle. Mae wedi bod yn sgorio goliau i'r tîm ifanc. Os na Tory yn Devon dyddi yma, os yr etholiadau cyngor na, dwi'n siŵr ta beth. Mae Devon Tory ar y ffordd i'r cae. Joc sal. Mae wedi bod yn ddwrnod hir. I sôn am gicio'r smotyn. So mae'n fynd mor bell nôl â hynny. Yr Drenewydd. Haf diwetha yn Ewrop. Ebyn Talshafen. Yn ennill ar gicio'r smotyn. Pan oedd ffwmpo am wan dwe dal yn disgleirio iddyn nhw. A mae Robles yn gadael. Nawn ei ar ben, i dymor ei ar ben. Ar ran Louis Robles. A Tory sy'n dod ymlaen.
17 mlwydd oed o'r academy. 4 munud i fynd. Does bosib. Bod yna stori enfawr yn datblygu fan hyn. Dwi'n wedi cael y bel eto. Fi sy'n just yn breuddwydio am ryw eiliad enfawr. Mae'r hael yn isel. A munud yn unig sy'n weddill cyn cicio'r smotyn. Drenewydd. O'n nhw'n chweched, Hwlffordd yn 7fed. Dorfynol frig yr hanner gwaelod. Lee Jenkins, di mynd i fyny o'r cefn. O'n meddwl, oedd yn mynd i gael y croesiad i fewn o'r gwyth, ond oedd o'n i ryw synhwyro. Oedd Watch di ddeitha fo, just dos i fyny. Pamlai Jenkins, 11 yw fel o'n i'n gweud. Gymryd o brofiad yn barod yn y gyngred yma. Ond fwy o hynny gyda Aberystwyth, ond yn symud i Hwlffordd yn yr haf. Mae'n gawr yn y cefn. O, drychwch ar y ymwysodwr ifanc mas newydd o'r cae. Llawn egni, oedd e bron. Just achosi problemau gyda'i ysbryd a'i brwdfrydedd. Ac, ti'n weithiau, mae'n effeithio, mae'n neud heintist. Ti'n coesau ffres fel a'n gweithio'n gael a ti trio codi chdi dy hun wedyn i pyn bach i just dorchi llewis. Mae pan chi'n gwneud hynny yn erbyn ymwysodwyr blinedig sy'n bron di chwarae am 2 awr. Mae chi'n eitha waniaeth. Hughes ymlaen, Tori yr eilydd, sodliad bach neb yno i fanteisio. Syniad da, dal yno i'r Drenewydd. Os na ddrama, Hughes yn ôl, dal yno i'r Robiniau. Tori ar peniad, bron, a dyna'r eiliad. Yn Zach Jones yn glanio ar y beir, dim bris. Wel, ti wedi bod fflachio bach yn barod am y dyn yna, a bron mi ddefo, Tori cael hwnna. Hwlffordd y fanna, efo'r peniad yna, oedd o'n benderfynol i gyrraedd y bel gyntaf. Just dim gael digon arni, oedd o'n mynd yn ôl o'r wrth y gol, mynd peniad anodd. Dave Jones wedi dod allan, a mae'r bel wedi mynd allan o Barc Latham. A ddim yn gwastraffu amser da'r gic yna. Wel, na i just dweud, os da ni ddim yn mynd i gael gol, da fan edrych felly yn y 2 funud nesaf yma dal. Sy'n neb yn brysio gael y bel ma'n ôl i fewn. Mae yna bwysa. Cant. Allan o'r Jones. O, mae dros ben pawb Tori yno eto. Watts nôl i Zach Jones. Mae'r ymwysodwr ifanc yma di cosi rai nerfau yn amddiffyn Hwlffordd. Cowens. Ni yn y funud ola. Munud ola y tymor. Cicio'r smotyn o fewn cyrraedd. Jenkins yn clyrio. Amser am un tafliad arall gan y Drenewydd. Cowens sydd y draw. I'w chymryd i fel mae wedi gwneud tron fwyaf o'r gêm. A mae Callum Roberts yn anghytuno. Os na dro yng nghyfnod y stori yma a'r tymor yma. Callum Roberts yn gwneud digon. Mlaen eto gan Hughes. Hawkins at Sutton. George Hughes nôl at Roberts. Munud wedi ychwanegu. Dyna gyd sy'n weddill. Shepherd eto. Mae'n i bod bobman. Cody Shepherd, Hughes i'r Drenewydd. Hawkins, dwi'n mynd i gael Gemau Ail gyfle. Sears nawr de. Sears o'r cefn. Tori, mlaen at Williams. Sears eto. Nawr de Hwlffordd. Bantha nhw, os na gyfle. Wel, mae'n drosedd. Dal i chwarae. Evans i Hwlffordd. Tackle bwysig gan Craig Williams. Capten y Drenewydd. Llawn triciau. Gwych gan Evans. Mae'n daclo'n hedfan mewn nawr. Mae'n bler wrth i'r gêm agosau at y diwedd. Y cyfan yn berwi drosodd. Mae'n gerdyn melyn ar fi'n ymddangos. Dywyswch chi i bwy. Mae gymaint o daclo wedi bod yn mynd mlaen na. Maen nhw'n ddisgwyl da. Sears sy'n cael y gyntaf, dim rhyfedd. Ie, fe'n enn arall dwi'n siŵr yn dod am ddiffynwr. Dwi'n meddwl, dim Rhys oedd o'n Jenkins oedd lithro i mewn. Ond mae hon yn gyfle dwytha'r gêm, dydy mae'n gorfod bod rwan. Ni weld hwnna oedd y gyntaf, Sears. Hwnna oedd yr ail.
Ac yn y canol, tricio gan Craig Williams, le ddath reina. Canlyniad y cyfan yw'r eiliad yma. Yr eiliad fwyaf reit ar y diwedd. Mae Jones allan a mae Jones yn gafel a granio ar y bêl. A mae'r chwifan ola yn dod ac amser ychwanegol i ben, sy'n golygu o cicio'r smotyn ar y ffordd fan hyn. Peidiwch symud, peidiwch mynd unman. Nawr mae'n y ddrama. Cicio'r smotyn i gyrraedd Ewrop. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae wedi gorffen yn gwbl gyfartal. 1-1. Ni'n mynd i gael rhyw eiliad fach yn y pwynt sylwebu. Cyn i ni baratoi ar gyfer ciciau o'r smotyn. 1-1. Dal i fynd, Sioned. Wel, yma o hyd yw can y tymor am ysgorio i ni yma o hyd. Yw diwedd y tymor ddim cweit i cyrraedd eto. I ni'n mynd i giciau o'r smotyn fan hyn ar Barc Latham. Mae Clwyd Williams am ddrama i ni wedi cael. Ie, roedd eto, wythnos yma yn deud dim byd i fannu y ddau dîm ar ôl 2 awr o PêL-DROED ar rwan. Mae'n fynd i'r nerfa, dydy, a pwy fydd yr arwr ar ddiwedd y cicio'r smotyn. Ie, mae'n parhau bod yn 1-1. Ni yn mynd i edrych ar y 2 gôl, mae'r goliau yma'n tymlo fel oes yn ôl erbyn hyn. Newn ni ddechrau gyda'r gôl gynta, Jordan Davies yn sgorio i Hwlffordd yma. Ie, ddim bel etraws wych i mewn. Diffyg cyfathrebiad rhwng Dave Jones a Craig Williams ac Jordan Davies yn siarp iawn yn y cwrt cos. Dwi'n meddwl bod yna camgymeriad yn dod mi ddoth a ddo'n glinigol. A wedyn Craig Williams eid i fyny am y camgymeriad a groesiad wych i'r postyn pella. Ac Aaron Williams yn godyn uwch na Dylan Rees. Di tynnu hi yn rhyw lathan y ddwy sy'n cefn iddo ac yn prynu'r bedd o'i lawr so dim gobaith wedyn i Zach Jones yn y gol. Ie, y goliau yna'n dod yn yr hanner cynta. Mae i ni jyst ddim wedi cael cyfleoedd tebyg fel na ers, wel, yn yr ail hanner ac yn amser ychwanegol. Na, ddod gaf Dylan Rees dod i'w hamar cyfle yn amser ychwanegol, ond gaddo'n digon ar y beniad. Ond eto nath Dave Jones yn wych i'r ithro allan, ond ia, dim ond o'n cansel gyda'i allan yn y diwedd. So rwy'n am ennill y gêm, yn siŵr sydd wedi bod yn 90 munud efo'r hamar cyfleoedd gafon nhw, ond so pan nath Henry Jones gael ei dynnu ffwrdd o dechrau cael dylanwad ar y gêm i Hwlffordd fel oedd ar gychwyn y gêm falle nath hynna chwarae wedyn i ddwylo y Drenewydd. I ni'n gallu gweld Zach Jones a nawr Dave Jones golwr y Drenewydd. Gaethon ni berfformiad anhygol gan Zach Jones pan nath Hwlffordd i gicio'r smotyn yn erbyn Met penwythnos diwetha. Mark, bydd hwnna wedi rhoi rhyw bach o hyder i Zach? Sa ti'n meddwl, ond maen nhw'n dweud i ddim allan yn taro ddwywaith na di, ond ia, mae'n dweud hyder wrth gwrs iddo fo'n mae wedi rhoi cyfle hefyd i Drenewydd edrych a dadansoddi pa ffordd oedd o'n symud. So efallai fod nhw wedi gwneud gwaith cartra, wedi gwneud, os ydych chi'n cymryd, os dwi'n mynd i gig y smotyn, dyma'r ffordd mae o'n difio, a pa ochr mae'n difio. Felly, ond dwi'n meddwl oedd yn styrn o sylwebaeth, rhaid nhw'n dyn ôl i gêm yn Ewrop, os di Hwlffordd wedi cael unrhyw fath o ddadansoddiad ar cicio'r smotyn yn Drenewydd. A cicio'r smotyn, loteri yw hi nawr, Mark? Loteri ydy, mae yna rhywun yn gorfod methu, a dyna di diwedd y gan, a di fydd yna rhywun yn diwedd yn siomedig, un chwaraewr yn diwedd yn siomedig, a'i ben yn y crys ar ddiwedd y cicio'r smotyn. Pwy fydd hwnna, da ni ddim yn gwybod a faint o hir fydda ni yma. Diolch yn fawr am y tro reite. Coni off, Dylan, nôl at y ti. Diolch, Sioned. Coni off, yn wir. Anna Williams sy'n mynd gynta. Mae yna lygfa fan hyn wrth ochr y cae. Mae gymaint o gefnogwyr yn ceisio'r rhethro o un pen y cae i'r llall mwyn bod tu ôl y gol. Gefnogwyr Drenewydd dyn nhw, oedd nhw. Mae rhaid nad nhw golli yr geiniog pan ti'n gweiddi heads neu tails, a maen nhw lawr yn gefnogwyr Hwlffordd. Rwan mae'r 2 set o gefnogwyr efo'i gilydd troli'n gol. Aaron Williams wedi sgorio pnawn ma, wedi sgorio drwy'r tymor. Yn sgorio o'r smotyn yn y bala penwythnos diwetha. Ar yr ail gynnig, Zach Jones yn dawnsio ar y linell. Williams, Drenewydd yn syth yn y gogeidwad! Sôn am cadw'i nerf i cadw'i draed yn llonydd ar y llinell gol. Darllan y gêm seicolegol yn erbyn Aaron Williams. Mae'n cymryd lot o dewr i wneud hynna, a mae o'n wneud hynna. Dechrau, lle nath o'r ffwrs dwytha. Arbed 2 gicio'r smotyn yn y cicio'r smotyn wythnos diwetha. Nath arbed 1 yn y gêm hefyd. Tair i gyd. Reit y fantes i Hwlffordd, Dave Jones.
yn y gol. Y ffarmwr a'i braidd tu ôl y fe. Rhys i Hwlffordd yn crafu o drwch blewyn, ond mae'n digon. Oherwydd y cywirdeb a'r pŵer mae'n curo Dave Jones. Dave Jones yn... Mae'n mynd y ffordd cywir, ond mae'r pŵer a'r cywirdeb yn berffaith gan Dylan Rhys. Captan. A captan arall sy'n cam i fyny nawr, Cei Williams, dros 500 o ymddangosiadau i'r Drenewydd. Ewrop eto yw'r dymuniad, maen nhw ar ei hôl hi. Williams, i'r Drenewydd eto, ar un gornel, mor agos. Wel, ti'n gwybod fe, mae'n gwneud beth a'i captan arall ydi, captan Hwlffordd Dylan Rhys yn just chwipioi. Just neud i feddwl i fyny. Diolch yn araf yr hedag i fyny. Mae'n just yn hedag. Ac yn chwipi'r gornel bell yna. Gwych gan Craig Williams. Jack Leahy yw'r gor yma. Fe sgorio ddew'r smotyn wythnos diwetha yn erbyn y Met. Ewen gallu gwneud hynny eto. Leahy i Hwlffordd. Jones yn erbyn Leahy. Dim problem. Y gornel boblogaidd. A Leahy yn hunanfeddiannol. Hei. Ydych chi'n gwybod efo'r rhediad araf na. Mae'n cadw lygad ar y golwr. Mae yna yn cymryd nerf. Just i gadw a wneud Dave Jones fynd i'r ochr gynta a wedyn chwipio'r ail i'r gornel arall. Gwir. Callum Roberts ar wyn. O'n nhw'n sgwrs bach. Omlai. Callum Roberts nefyn Zach Jones. Cerdio coch yn problem hwn diwedd y tymor. Gêm seicolegol yn Zach Jones. So mae sgiliau fe o'r smotyn. Callum Roberts. Perffaith. Tipyn o gic. Tipyn o gymeriad. Gath o lawr ni. Mae'r ddau nhw'n gymeriad oedd gael yr un olwg na dros di ysgwydd arno fo'n rhyw wed bach. Gath o lawr ni. Na, no siwr. Neb yn cael hwnna am gol. Un sydd i methu. Prif sgoriwr y Drenewydd, Aaron Williams. A nawr, tro prif sgoriwr Hwlffordd yw i. Jordan Davies. Wedi sgorio yn y gêm hefyd. Mae'r ein y cysgwrs. Mae pawb wrthi. A wen na ffala amser. Dwi'n siŵr mae dyma'r amser am hynny. Davies. I Hwlffordd yn oedi. Bant y fe. Eto mae'n dda. Cicer swatyn da Malcolm. Dim ffys. Gwybod yn union dwi'n mynd ar ei pŵer trwy canol y droed, canol yr esgid. Ac yn gyrru hi eto y ffordd anghywir i Dave Jones yn y gol. Henry Cowens, enw cyfarwydd. Mab Gordon, os chi'n cofio'r seren. Dwi yn cofio dda iawn, cofio, nes i gwario fo yn sydyn de. Os o'n methu hon, mae'n eisiau sgorio fydd Hwlffordd. Y pwysau ar Cowens. O, di methu! Heibio'r postyn. Cowens sydd i methu. Dwi'n yn gallu credu'r peth. Jones ddim yn agos. Ond oedd yr ergyd ddim chwaith. Fawcett i ennill y gêm. Wel, mae'n tynnu hi. Mae'n just yn tynnu hi. Mae'n cadw i ben lawr. Dwi'n yn edrych ar y golwr Zach Jones yn y gol. Dwi'n yn weld o'n mynd ffordd arall. I just arafu i ddediad. I wedyn anwesu neu pasio i fewn i'r gornel. Hon i giro. 20 mlynedd ers bod yn Ewrop o'r gŵr lleol yw Chymru ni. Ben, Fawcett i Hwlffordd. Arbediad! Am arbediad! Gan y gŵr lleol arall o fan hyn. Dave Jones! Wel. Neith hynna reid hwp i'w dîm o paid a poeni. Ben Fawcett. Does am pwynt fi feddwl am sut mae o. Na fo eto le, cadw i ben lawr. Paid a neud, mae'n eich di trio cadw dynnar i just symud o un ochr y llall, codad y ben, gweld y golwr yn neud i benderfyniad. Nigel Harris, mae rhaid iddo sgorio. Mor syml o hynny. Harris yn erbyn Jones. Harris yn sgorio lawr y canol. Dyma hi. Wel, mae hon Corey Shepherd seren y gêm. Am gêm San Coroni, mynd a'i dîm i Ewrop os dwi'n sgorio hon. Mae di sgorio gol y tymor
blynyddoedd yn ôl yn ei ddyddiau gyda cambrau yn y clydach. Mae'n ni sgorio gol y ganrif fan hyn. Ysgeithau hon i Hwlffordd. Hwlffordd yn llygadu lle yn Ewrop. Shepherd yw chymryd i, mae na! Yn y gornel! Seren y gêm! Seren y sioe! Mae Hwlffordd yn Ewrop yn dathlu o'r seithfed safle i'r uchelfannau. Mae'n stori ryfeddol. Siom enfawr i'r Drenewydd, ond mae Hwlffordd yn ôl yn Ewrop. Wel. Byddwch chi mond i canmol. Wythnos dwytha, mynd i chwarae y Mets, nath orffan y bedwerydd. Mynd yna, cicio'r smotyn curo. Dod i fan hyn, dim ofn, dim byd i golli. A maen nhw wedi dod yma fel garfan. Sa'ch ti di medru ne esgusodion y bod nhw wedi blino? Na! Agwedd, penderfynol, trefnus, llawn dychymyg a chwaraewyr ar ei gora, a'n reid i gora, neu bob dim. Corey Shepherd, pwysau'r byd ar ei sgwyddau. Nath e'n profi hynny. Dewch i ni ddechrau cael yr ymateb. Mae rhaid i ni gael yr ymateb gan y gŵr yma, rheolwr Hwlffordd. Tony Pennock. Tony Pennock, an unbelievable afternoon, an unbelievable achievement. Haverfordwest are going back to Europe for the first time in 20 years. Sounds good, that, doesn't it? Unbelievable. So proud of the boys. So proud of them. It was a long 120 minutes there, and to go to penalties at the end again for the second week running. I mean, can you sum up your emotions at this point? No, I thought we started the game same as last week really brightly, and then we scored the goal and then went in our shell a bit. Newtown, got back in the game deservedly so. As the game went on, nobody wanted to lose the game then. And listen, Zach's made a save again in penalties, and listen, I'm so chuffed for the board, the supporters. It's massive for the club. And what about the courage that those players showed out there on the pitch this afternoon? Yeah. Listen, they were dropping like flies again. The conditions were tough for both teams. It was so hot out there today. That played a part in the game. It wasn't as high tempo as it normally is between the two of us. But listen, again, Lady Luck's on our side, so thankfully we'll take it. Commiseration to Newtown. They're a great football club. Really one of the best clubs in this division. Have been for a long, long time. And it's our day today. Like last week as well, did the fact that you were perhaps seen as underdogs, do you think that suited you? Yeah, we knew it was going to be tough finishing seventh, having to go away from home against Met and today at Newtown. So there was no pressure on the boys. Listen, the chairman might think it's put a bit of pressure on us for obvious reasons, but the boys have been fantastic. What's that? 14 games, 10 wins, 2 draws. The last 14 games. It speaks volumes of what the lads have done since Christmas. Well, for the first time in 20 years, Tony, Haverfordwest are going back to Europe, and you're the man that's guided them there. Congratulations, llongyfarchiadau mawr. Thank you very much, thank you. Llongyfarchiadau enfawr I Hwlffordd. Mae yna olygfeydd hyfryd fan hyn ar Barc Latham, hir yw pob aros. Ond ar ôl 20 mlynedd, mae Hwlffordd nôl yn Ewrop. Mark Lloyd Williams am Brynhawn. Ond enillwyr heiddiannol? Ddim yn heiddiannol, ond mae'n siomedig bod yna rhywun yn gorfod methu cicio'r smotyn a mae'n gret gweld tîm arall o uwch Cymru yn cyrraedd Ewrop a mae yna waith calad yn mynd I mewn ti cefn yn Hwlffordd dros y 2 blynedd dwytha ac I fod yn deg a Tony Pennock wedi gwneud gwaith gwych gael nhw'n cael neud a da dechrau'r tymor ond ers yr ail hanner o'r tymor maen nhw wedi camu fyny a o'n dweud o'r momentum maen nhw wedi cael o dim ond colli un gêm mewn 9 wedi helpu nhw Brynhawn yma ac hefyd efallai bod gael gêm o gicio'r smotyn sy'n dwytha o'n I siarad efo James Derfynol efo yna y fforddwr y golwyr yn sydd chdi nath eithaf lle bod o'n mynd sydd ar canol efo gyntaf yna ia mae efo felly mae oedd yn neud I waith cartra fel o'n i'n dweud ond wrth gwrs nath Williams fethu yn y balad o nath o sgorio wedyn ond mae'n rhaid bod yn edrych ar y gêm yna ond ia mae'n braf gweld tîm arall siomedig i'r Drenewydd a Chris Hughes a'r cefnogwyr y tîm cartra ond mae yna waith I gynllunio rwan I Tony Pennock a'i gryw. Wel, gewn ni gybol ag ar y ciciau o'r smotyn. Oedd na 3 allweddol yma, yr arferiad yma gan Zach Jones yn syrenu unwaith eto yn y gol. Ia, eto, nath o jyst sefyll yn llonydd. Oedd wedi gweld wrth dwytha, ath Williams lawr canol, a wedyn hwnna ddim yn taro'r targed o gwbl
gan Cowan, so mae rhaid chdi daro targed, rhaid chdi wneud y golwr weithio o leia. Oedden Paul Mills a Ben Fawcett wedyn yn camu fyny. Hogyn, di chwarae fi efo sgolion Cymru, bod o'n mynd i sgorio'r gol ennill y gêm, ond yn y diwedd, Hwlffordd atha hi efo George Shepherd ac gath o gêm wych yn ganol cae pro yma i Hwlffordd ac hyddiannol fod o di sgorio'r Victor Smotin i ennill y gêm. Mae Mac, diolch yn fawr am y tro. Ewn ni nôl nawr at Dylan Ebenezer i gyflwyno'r tlws. Do'r Sioned, a dyma fe, mae yna gwpan i'w godi ar ddiwedd y cyfan, diwedd y gêm, diwedd y tymor. Ni wedi bod yma 9 mis o mwy, Malcolm, am ddiwedd glon i gael fan hyn. A dyna be mae'r strwythyr yn rhoi i chdi, y 12 disglair, yr holl pwys ydi fod yn meddwl adag hynny sa Hwlffordd i gorffan yn seithfed a mynd i Ewrop. Mae PêL-DROED yn special, diwrnodia fel un i thw byth yn cofio. Y capten, Dylan Rhys, mae yna feigryn, mae yna gwpan, mae yna freuddwyd wedi i gwireddu. Y 10fed clwb i ennill y Gemau Ail gyfle a sicrhau ei lle yn Ewrop. A Sir Benfro ar ben y byd o Hwlffordd, yr holl ffordd i Ewrop. Llongyfarchiadau enfawr. Diolch yn fawr i Dylan a Malcolm Allen am eich sylwebeth chi. Yma, cydwch chi cael brec bach nawr. Matt Lloyd Williams, ni newydd glywed gan Tony Pennock. Mae rai ni roi pob clod iddo fe a'r jobyn mae fe di wneud. Ddath e mewn ar ddechrau'r tymor. Sa'n credu o lot o bobl yn disgwyl gweld Hwlffordd yn cyrraedd Ewrop ar ddiwedd tymor yma? Na, dim o gwbl. Sioned rhaid i. Ddath e mewn hwyr y fyd yn dod, cos athriolwr cyn fo i ffwr yn ôl i weithio i Gwlad Belg. Felly yna waith o blaen ac oedd gorau ymdopi ar garfan o gynno fo. Nath o wneud Zach Jones wedi mewn wedyn Bog, hefyd Hawkins yn dod i mewn mis Mawr. So wedi gwneud chwaraewyr, dod o chwaraewyr da i mewn i gryfhau y garfan. Wel, ni'n mynd i fynd nôl at Nicky John, mesur yn y gêm. Corey Shepherd yn cadw cwmni iddi. Corey, a man of the match this afternoon and scorer of that winning penalty. Tell me what's going through your head at this current moment in time. It's madness. To be honest, I was shitting myself up, sorry. I was so nervous going up to it, but I'm just glad we got Ewrop now. It's a great achievement for the club. We'll apologise for the bad language there, but obviously emotions are running high at the moment. What exactly does it mean to this group of players to be going to Europe for the first time in such a long time? Yeah, to be honest, we worked hard all season. We can see Wel, mae yna ddathlu yn mynd i fod yn y Drenewydd yn Hwlffordd. Mae yna ddathlu yn mynd i fod ar y daith nôl i'r gorllewin. A dyma ni, Mac, dyma oedd y foment. Ia, fi'n cic o Smotin wych. I'r gornel, dim gobaith i Dave Jones a di gweld y gorfoledd ar ei wyneb o. Fyna barti heno ar ffordd lawr i Hwlffordd ac yn Hwlffordd, dwi'n ei fel. Ti'n cytuno gyda Sir yn y gêm? Penderfyniad Max? Gath o gêm wych yn ganol y cae. Oedd o'n allweddol yn yr hanner awr cyntaf o'r gêm. Gath o Drenewydd chydig o'r gêm wedyn, ond yn yr diwedd yr ail hanner ac hefyd yn amser ychwanegol, oedd o'n gyffyrddus yn ganol cae. Oedd o'n dal i geisio creu a dal i fynd ag at y diwedd. A Mac o ran Hwlffordd, tymor nesa nawr yn amlwg, byd nhw'n disgwyl mlaen i Ewrop yn yr haf, ond byd nhw'n anelu am y 6 ucha tymor nesa yn yr uwch gyngrair heb os. Bydd, mae'n siŵr bod nhw wedi gweld pwy maen nhw eisiau arwyddo. Dyn nhw'n llawer o seibiant, wrth nhw'n ôl yn ymarfer mewn rhywbeth efnos dair, swn i fel, ond ia, Tony Pennock yn nelu am y 6 ucha ac eisiau gorffan efallai yn y 3 ucha, cos mae'n sôn bod nhw'n mynd i ymarfer dair gwaith yr wythnos. A o ran y clwb yn gyffredinol, Mac, ni'n gallu gweld y cefnogwyr ar y cam, oedd e'n meddwl y byd yn nhw? Ond i mae o. Dyn nhw'n agos iawn i ddisgyn allan o gyngrair dymor yn ddau yn ôl. Nath Wayne Jones yn wych, dyn nhw'n ôl i fyny. A Tony Pennock dim dyn nhw cam ymellach, a dyna dyn ni angen gweld clybiau yn dod ac eisio ac el uchelgais ac yn ei rhywbeth. Mac, diolch o galon am dy gwmni di, Prynhawn fe. Rhaid gael bach o brec nawr. Ti wedi bod lan a lawr y stad na trwy'r Prynhawn. Wel, dyna ni am dymor arall fan hyn ar sgorio. Diolch o galon am eich cwmni chi trwy gydol yr holl ddrama, trwy gydol yr holl gyffro. Cofiwch, PêL-DROED rhyngwladol i ddod mis nesa, ond cefnogwyr Hwlffordd, cerwch i bacio eich bagiau. Chi off i Ewrop. Hwyl fawr.